las ni roha, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon ianakkonta dohot parumaenta sian tongatonga ni huria i marhitehite naposona. Alani i tama hita marlas ni roha mandok mauliate tu Debata, naeng buotonta ma tua ni gondangta. Alani i di bagasan tingki on, lumobi di hamu na malo nami. Gabe. Tangkas huboto hami uninguninganmi do pasahathon na lulu nami tu Debata lumobi di bagasan partingkian on. Gabe. Alani i ma na malo nami. Na uli ma. Didok na tuatua marmula do na uli, marmula na denggan. Hami naeng marmulamula ma di bagasan tingki on, baen gondangna gondang mulamula i. Gabe. Mauliate ma na malo nami. Nunga ibaen ho mulamulana i. Olo. Di bagasan tingki on asa marsomba hami tu Debata Sitolu Sada. Marsomba hami tu na tuatua dohot angka raja. Molo tung adong annon na marlobi hurang di angka pangkataion nami, asa tongtong Debata na mangapulapul huhut di bagas ni rahut ni holong. Gabe. Alani i ma, baen ma gondangna gondang sombasomba i. Na uli ma. Naeng mangaliat ma hami amang. Gabe. Na tuatua do na mandokkon liat panggabean liat parhorasan. Asa mangaliat hami di pogu ni alaman na marsangap na martua on, baen ma gondangna gondang liatliat i. Na uli ma. Oi, uli. Lumobi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta. Suang songon i nang di hamu angka boru nami. Molo hami di bagasan tingki on nunga rampak hita mambuat tua ni gondang. Alai annon tong do pasahaton nami tu hamu angka boru nami, hela nami angka amangboru na burju ate. Las rohamu da namboru da? Las rohamu kan? Antong mauliate ma. Na malo nami. Na tua-tua do na mandokkon gara-gara sitelluk-telluk mardagul-dagul. Ai boha, di ari-ari naung salpu, adong hami na marlobi hurang di angka na martinodohon. Gabe ma tutu. Naeng marsisiukan ma hami na patut marsisiukan. Marsisabean na patut marsisabean hami na marhahamaranggi. Gabe ma. Baen damang ma gondangna, gondang siuk-siuk i. Parjolo Amarroi. Di pudi ni Amarroi ma hita sude. Molo pomparan ni Ompu Patar dohot parjuma sormin, so. Dapotan nama. Boha hita na marhahamaranggi, pette so tapasahat tu borunta dohot angka amangborunta na burju on. Inna rohangku, ndang sanga be hita laho tu paraongi. Ison ma hulala tapodai anakhonta on huhut tameme. Asa da rohanta. Antong na malo nami. Dompak do i na marmeme anak, dompak marmeme boru. Gabe ma. Asa huajari hami marnatoras ianakhon nami on. Baen ma gondangna, gondang marmeme i. Hujolo, hujolo. Alai jo kantor ni dambal minon i. Sahali mangalusi ma ate, hita na marhahamaranggi. Asa tapasahat tu borunta. Antong songon i ma angka namborungku, amangboru na burju. Molo hami angka hulahulam, nunga marsiolopolopan hami. Hupasahat hami ma partingkian on, angka amangboru, namboru na burju. Songon i ma pandohan nami. Hamuna do tingki tu hami mandok hata. Jadi tung songon dia pe annon pambahenan nami, somba ni uhum nami borumuna. Tung pe nuaeng, so ison nuaeng angka helamuna, angka na marlae, boha bahenon, eda, dohot ito. Jadi tu paraman nami dohot inang nami, hata ni pandita nangkaning olo i hamu ma da ito da. Denggan-denggan angka na marholong ni roha. Jadi ro hami marsomba jari-jari 11 simanjujung. Tung songon dia pe annon pambahen nami angka boru bere dison. Las ma rohamuna angka hulahula nami. Mauliate. Mauliate namboru, mauliate. Jadi hami ma manjalo. Tor pinta ma gondang i. Oh, jadi, olo. Sonari pe pande nami na malo. Bapa jo sigirang-girangna i, olo, siboru Toba na ninna i. Oke. Sigirang-girang di namboru. Ya, iya, angka na marsomba i ma i. Jadi ison do hami manang marliat do hami manang la ison ma somba-somba nami. Hamu ma, dos rohamu na marpariban i. Molo naeng marempas do inang posom, lomo roham. Didok pariban so sudena, la ison ma somba-somba nami, la ison ma liat-liat nami. Songon i ma. Las roha, las roha. Olo, disi ma sude. Langsung ma. libur angka pomparan ni on anak haseaon di tano parserahan i suang songon i dohot di huta. Boha? Ndang pola. Ho ma, nion nami kon. Mauliate ma di punguanta, di loloan na denggan. Hurang aha dope ro angka pariban on. Boha ma, dibaen ma jolo sahali nai angka sihibur-hibur i, tarsongon i ma, mauliate. Na ribur, na naeng marjoget do ho dohot inang posom? I do inna. Parjoget na utusan on? Iya. Olo, baen na ribur-ribur i. Naeng marjoget inna angka ibotongkon dohot inang posona. Boha namboru? Sesuai do waktu. I ma pohol-pohol nami ate. I ma pohol-pohol nami tu hamu angka ianakhon nami ate. Las ma roha sesuai do waktu. Antong songon i. Dos ma rohanta hasahatan i ma ate. Pette so hujalo hasahatan on. Molo na siamungkon i au ma. Molo pinta-pintaon i simanambai. Asa tajalo hasahatan. Tambai hamu. Marlumba, ise kere? Asa tapasahat. Ise dope? Asa tapasahat hasahatan on. Angka pinta-pintaon. Adong dope donganku na burju. Adong amangboru nami manambai on. Antong mauliate. Na malo nami. Nion pinta-pinta nami. Na uli, Bang, na uli. Asa sahat na uli sahat na denggan. Didok na tua-tua, tinawa inna tio minantu pinampasu. Baen ma sitio-tiona i. Las padomu tu hasahatan. Sada dua tolu, horas, horas, horas. Dohot boru. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Napitupulu dohot Sonak Malela, boru, bere, ibebere, tarlumobi dongan tubu nami na hudapot hami na di huta on. Asa dison ma hita marnatampak hombar di joujou ni raja ni pamoruonta. Sian siamun on do hita. Boru, bere, ibebere nami, dongan sahuta nami, na tua-tua ni huta nami. Asa marare ma hita sian on. Songon i hamu boru nami, manomu-nomu hamu hula-hula i. Tomu-tomu hamu. Agak tapaundur saotik. Tomu-tomu hamu hula-hula i. Suang songon i ma di hamu na huparsangapi hami. Molo dung singkop hami sian rombongan ni hamu boru nami, tomu-tomu hamu hula-hula. Sahat ma partingkian tu hamuna. Hula-hula nami, raja i Siregar, tulangnami Siagian Pardosi, bona tulangnami raja i Pangaribuan, bona ni arinami raja i Manurung, tulang na robotnami, tulang bao, raja i Pasaribu, hulahula na martinodohon, Aritonang Simaremare, Malau, Siagian Pardosi, Harianja, hulahulanami Parsiak Naposo, Pandiangan, Lubis, Tobing, Pakpahan, Hutauruk, Siringoringo, Nababan, Tobing. Asa dison ma hita mangarade, hupasahat hami ma panggoraon tu hamu hulahulanami Siregar. Asa nga isan hubereng. Gabe jala horas. Asa tajalo panomunomuan. Suang songon i di hamu raja ni amangborunami, molo sian hami hulahulamuna saluhutna nunga mangarade. Gabe, gabe. Na maluannami. Asa hutomutomu hami sibatuanami on angka ompung na burju on. Baen gondangna gondang panomunomuon i. Gabe ma. Molo dung singkop annon hulahula ni ambangan raja i Napitupulu, rade ma hulahulanami na deak, tulangnami Situmorang, tulangnami Sitanggang Malau, tulangnami Sitanggang, tulangnami anak manjae na deak, nang songon i. Mangihut annon hulahulanami na marhahamaranggi, Sitanggang, Situmorang, Purba, Nababan. Nang songon i hulahula na manjae, Tobing, Sinaga, Situmorang. Songon i ma amang parmusik nami. Ala naeng ro nama hulahula nami na deak, nang songon i rombongan ni saluhutna hulahula nami. Baen damang ma jo panomunomuonna i. Sian on bapak ni Tulus, asa pas hamu tu hulahula i. Dohot halak i. Olo. Bah, tu hami nama pangkataion. Sahat do hami di alaman di ampang na marjual on. Suang songon i nangkin di haroro nami, amangboru. Gabe, gabe. Hami do nangkin boras pir, i ma na niboan ni inanta raja. Tintin na nitopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe boras pir na huboan hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Bah, tulang nami Pardosi, dohot saluhutna ma hamu uduran ni hulahula nami. Gabe ma jala horas, sisada hata hami hulahulamuna saluhutna, nunga singkop, sahat ma partingkian tu hamu. Sahali mangalusi ma hami sibatua nami ate. Hupasahat hami. Inna roha nami, hami ma parjolo di angka dongan tubu, hulahula saluhut ni hulahula ni marga Sihotang on, hami ma parjolo di marga Nadeak. Antong gabe ma jala horas, hupajolo hami ma di hamuna tulang nami, Raja i Naibaho, songon na mandok boras pir na tapasahat angka tulang. Gabe jala horas, mauliate ma di hamu amangboru nami Raja i Nadeak. Antong hami angka ianakkonmuna, dipasahat hamu dope angka boras ribur-ribur songon na nidokkonmuna, pir ma pongki bahul-bahul parsarongan, pir ma tondi tutu songon na nidokmuna i, lunju-lunju ma di angka dalan ni pangomoan. Di bagasan partingkian on, tung holan hata mauliate pe na boi tarpasahat hami di ombas on, tu hamu tulang nami, bembeng saurmatua ma hamu sibatua nami, dohot angka tulang nami dohot ompung nami, asa adong mangajar-ajari hami tu tingki-tingki ari na naeng ro pasupasuon Debata. Tung holan hata mauliate pe, las ma rohamu, Debata ma na pasingkophon, mauliate ma. Tauduti ma. Tingkian on. Amang, ninna na bodari, ingkon sombaonta do angka bapa i, ompung i, i ma pandok ni parumaen dohot helam. Jadi naeng marsomba ma hami di bagasan tingki on angka tulang, rade ma rohamuna, jala las rohamu, songon i pandohan nami tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Las situtu roha nami raja ni amangboru. Alai di tingki on, asa hualap sangap jo tu hami na mardongan tubu saluhutna. Gabe, gabe. Dohot angka tulang nami. Suang songon i di hita na mardongan tubu saluhutna rombongan dohot natuatua ni huta. Tarlumobi di hamu na huparsangapi hami, tulang nami saluhutna, di pangidoan ni raja ni amangboru nami, marga Sihotang, ro do nasida, di na laho manihut-nihut hita, asa las rohanta, mangarade ma hita, tapamaju ma jo tu jolo. Ia, taatur ma barisanta. Nga mangarade hami, raja ni amangboru nami, marga Sihotang. Hami. Di bagasan partingkian on, naeng sombaon nami hulahula nami on saluhutna. Alai natuatua do na mandok angka simatua nami angka tulang na burju. Ndang sangko inna pudung ala so jadi balia. Ndang suda uhum pambahenan nami holan jadi 10 na marsomba, pambahenan nami do so sadia. Songon i ma ate raja nami. Na malo nami. Gabe, gabe. Gabe. Asa husomba hami. Baen ma gondang na ba na hombar tusi gondang somba-somba i. Atur barisan. burju, hulahula nami raja bolon. Gabe. Tung songon i pe tulang na boi tarpatupa hami di bagas partingkian on. Uli ma roham, las ma roham. Ndang na mangulahon holit hami tulang, di na ro hami mandapothon hamu. Palias ma na mangulahon tois. Nda tung i dope tulang na boi tarpatupa hami di bagas partingkian on. Ro hami holan marsomba unduk simanjujung nami. Alai tulang, parhot ma ho martangiang tulang, tarlumobi tu anak nang parumaen nami on, borum nang helamu on tulang. Asa anggiat tu joloan ni ari on keluarga sitiruon on dapoton pagapaga na lomak. Asa boi umjagar sano baenon nami na laho maradophon hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Songon i ma jo tulang songon hata ni somba nami, songon i ma elek nami raja bolon. Mauliate, marlambok pusu ma dipasahat roha nami tu hamu keluarga besar pamoruon nami raja i marga Sihotang. Di na ro hamu manihut hami saluhutna hulahulamuna, tangkas do rohamu marhite hepeng, diutur ma inna dangkadangka, mardabuan do ebengebeng. Ro hamu manihut hami marbungabunga ianggo tangan nami. Amangboru na burju, antong martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Asa tu joloan ni ari on dapot ma di hamu songon pandohan ni natuatua, asa binanga ni Sihombing ma inna dompakhon Tarabunga. Tu sanggar ma inna porik, tu lubang ma satua, sinur ma pinahan, gabe na niula. Horas ma angka pardalandalan, mangomo ma angka partigatiga. Angkup ni balga ni holong ni rohamuna i, dohonon nami ma songon pandohan ni natuatua, asa marende ma inna parhalado, huhut papungu pelean. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, asi ma roha ni Tuhan, marlipat ganda ma di hamuna singkap di na mangalean. Emma tutu. Raja ni amangboru. Gabe tulang. Di balga ni holong ni rohamuna i, hami pe sian saluhutna hulahulamuna, ro ma hami songon pasahathon meme tu ianakhon dohot boru nami. Alai amangboru, santabi bolon ma di hamuna. Sada silompa gadong, dua ma silompa puli. Molo tung pe tu boru dohot hela nami hupasahat hami songon parhitean las ni roha nami, marmeme na uli, marmeme na denggan, las ma rohamuna ate. Na uli tulang. Patujolo hamu ma di hamu hela dohot boru nami, asa ro hami marmeme hamu. Oke. Boru, marga Rias na malo. Di tingki on di na laho borhat hami marmeme na uli, marmeme na denggan tu boru dohot hela nami. Paborhat ma hami amang dohot uninguninganmi. raja ni amangboru nami marga Sihotang. Gabe tulang. Lumobi ma anakkon nami ma helam, borumi ma parumaen. Di bagasan tingki on dipahohot ho do hami gomos mardongan ringgit sitio soara. Mamasumasu ma tung Amanta Debata. Tio ma antong soara ni angka hamu hulahulamuna, taruli hami angka ianakkonmuna. Di bagasan partingkian on sekaligus ma hudok dohot di simatua nami na deak. Di bagasan tingki on, poholpoholmuna i poholpohol na uli ma i. Asi ma roha ni Debata, ditangihon ma i, ditangihon Debata. Na gabe mamohol na uli, mamohol na denggan di hami angka ianakkonmuna, lumobi ma tu helam dohot borum di bagasan partingkian on. Songon pandohan ni badanmuna i ma tutu, tubuan lalan, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma anakkonkon dohot parumaenkon, na gabe donganna ma i antong saur matua. Tulang na burju, di bagasan partingkian on, tung hata mauliate pe hudokhon hami tu hamuna, Debata ma tongtong na mangalean ganjang ni umur di hamu simatua nami dohot rombongan na ro sian Basel dohot tulang nami na ro sian Tanjung Bunga. Songon i ma pandohan nami, mauliate godang ma. Mauliate raja. Tinaon ma awal tio binahen tu panuata. Baen damang ma sitiotio. Tangkas padomu damang dohot hasahatan. Horas. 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 Nami dison hubuat hami tudutudu ni sipanganon. Tudutudu na uli ma on, tudutudu na denggan di tongatonga ni keluarganta, di na marhulahula tu na marnianakhon. Dohot sipanganon na marsaudara, marsaudara ma hamu hulahula i saluhutna, taruli hami angka ianakkonmuna. Dohonon nami songon hata ni situatua, asa mardalan do inna parbabo, paihutihut robean. Horas hamu raja i na manjalo, tu hipasna ma hami gellengmuna na mangalean. Marsijalang na jolona. Jadi songon i do di hita, boan hamu dengkenta tuson, angka boru i. Dipasupasu ma antong partulang na gabe hamu di partulang. Gabe nang di angka bangsa ni tangan. Indah las. Dengan nami ma martanian Amanta na martua Debata. Oke, salam, salam. Joloan ni ari on lam ganjang umurmuna songon ganjang ni dengke on, songon angka natuatua manaon nami. Titi na nitopa, horong baen siruma. Tung songon on pe dengke sitiotio dohot dengke sahat na boi tapasahat hami, Tuhanta Debata ma tongtong na pasauthon angka pasupasuna. Emma tutu. Amangboru, songon panaropina. Gabe, gabe tulang. Hami ro do hami tulangmu bere, mamboan sipanganon, i ma dengke tio, dengke sahat. Asa anggiat ma sahat ma na uli, sahat ma angka na denggan, dohot sahat ma angka pasupasu ni Tuhan i jaloonmuna. I marhite tamiang nami di bere. Bere, hasiat. Songon on pe dengke na huboan hami, las ma rohanimuna, las roha ni tondimuna. Mamasumasu ma antong Amanta Debata. Sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia ma hamu antong bere tu joloan ni ari on. Bere, tung songon on pe sipanganon dohot dengke tio na hupasahat hami. Tintin ma na nitopa, golanggolang do anggo pangarahutna. Otik so sadia pe dengke tio, dengke sahat na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga pasahat hami dengke tio, dengke sahat on, sai sahat ma hita tu panggabean. sahat tu parhorasan, huhut dipasupasu Tuhan. Jalo ma amanta. Di hamu berenami dohot di borunami. Di tingki on, di ulaon las ni roha sadari on, i ma di ulaon pamasumasuonmuna, hami ro angka tulangmuna godangmu ito. Di na pasahathon angka las ni rohanami, marhite dengke sahat, dengke na mokmok, indahan na las di bagas ni pinggan na hot. Tangiangnami ma tu Amanta Debata, di hamuna na dua, sahat ma angka na uli, sahat angka na denggan, tio ma panggabean, tio ma angka parhorasan, las ma rohamuna di berenami, dohot di borunami, jala hot ma di angka pasupasu di hamu. Asa dohononnami ma songon na matua, asa tintin ma na nitopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian hami tulangmu bere, dohot di ho boru, las ma rohamu, sai Amanta Debata ma di na manggohi angka pasupasuna, sidotdoti ma hami, tajalang. Iya. Oke. Andorang so marsipanganon hita, asa jumolo ma hita martangiang. Martangiang ma hita. Pujipujion, hamauliateon dohot hasangapon dipasahat nasa rohanami tu adopanmu Tuhan, apala di bagasan ombas on, tung mangkilala do hami, denggan ni basam do na mangiringiring daging nang tondinami, di bagasan hahipason hami boi marpungu, i ma di inganan on ale Tuhan, i ma mangkalashon di naung manjalo pasupasu parbagason, pasupasu pardongansaripeon, anak dohot boru ni huriami. Las di bagasan ombas on pe ale Tuhan, marlanjut dope angka ulaonnami, tarlumobi di na patariparan holong, i ma keluarga Sihotang nang keluarga Napitupulu di bagasan ombas on ale Tuhan. Tongtong hujou hami goarmu, asa Ho ma tongtong na mangiringiring ulaon on, sahat tu na manimpuli annon, asa keluarga gok las ni roha, i ma keluarga na baru dipasupasu di bagasan ombas on ale Tuhan. Ale Tuhan, di bagasan tingki on, rade do sipanganon siinumon na tupa sian asi roham on. Pasupasu Ho jumolo Tuhan, asa tagogo na imbaru, tahahipason ma di pamatang-nami. Sai margogo hami Tuhan, mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Di ginjang ni saluhutna ale Tuhan, molo tung godang angka dosa pangalaosionnami, maradophon hami sama hami, tarlumobi maradophon Ho ale Tuhan, sesa ma jumolo saluhutna, asa tangkas hami manjalo asi ni rohami, manjalo pasupasumi. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu adopanmu. Amen. Hupasahat hami ma tu hasuhuton. Sahat hami, martangiang hamu rajanami tu tingki-tingki ari naeng ro. Martamba-tamba pansarian di hami, lumobi di helam dohot parumaennami ma borum, asa anggiat lam umbalga sian on dipasangap hamuna saluhutna natorasnami. Dohononnami songon hata ni situa-tua, asa sitintin sihompa golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe na hupasahat hami, godang ma pinasuna. Jadi suang songon i di hamu raja ni amangborunami marga Sihotang. Molo tung pe songon i na boi hupasahat hami songon parhitean ni dalan tangiang, marhite dengke dohot indahan na las. Dohononnami ma songon pandohan ni natua-tua, asa dengke di tarabunga ma na peak di pinggan pasu. Tuhanta do ia na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Helanami. Ia, helanami si Aritonang, tu son jo. Ai ia, Dek i. Bagi hamu dengke tenong ja. Helanami. Adek. Oi, adek. Idia helanami? Tu sijalo pamarai. Ompu Dania Napitupulu. I do dison tarsurat. Simandokkon. Pak Naurin Napitupulu. Sabar angka inang, sabar, dapotan do sude. Tu. Nyon ma sulang, tu tulangnami. Siregar. Sabar hita inang, tu paribanami. Pos rohamu. Godang do i patupa hasuhuton on. Liat do i patupa. Sabar ma hita. Tu si Marsoek na adong di huta Sitohang on. Pasahat tu parorot. Si Marsoek na adong di huta Sitohang on. Siahaan. Godang do i patupa hasuhuton. Simarsoit. Todoan Sitoto. Mahendra Napitupulu. Simarsoit. Jadi songon i ma di hahaanggi ni Pamarai. Huta Sitohang on. Hahaanggi simandokkon. Sada panjaloan do hamu. Pak Gabriel, Pak Gipti, Pak Gideon. Tu hahanami, Hendra Napitupulu. Tu hahanami, Pak Karolin Napitupulu. Na adong di huta Sitohang on. Hahanami sorga ni. Tu hahanami Sitorbat Dolok. Pak Lolo Bintang. Na adong di huta Sitohang on. Sitorbat Dolok. Pak Hosea Haloho, Pak Butet Munte, Pak Ucok Sianturi, Pak Rafael Nababan. Sihotang Sirandos. Sirandos. Nga sahat. Nga sahat. Sitohang on. Tu Parperumnas. Parperumnas. Tu Barus na adong di huta Sitohang on. Ulu ni dengke ma on tu Barus na adong di huta Sitohang on. Hami. Naeng ro ma keluarga nami on mangkaholongi hami. Baen ma musikna na hombar tusi. On ma dongan tubu Simangunsong Siringkala. Simangunsong Siringkala. Marpaung. Marpaung Siringkala. Pardede. Pardede. keluarga nami, Manurung, bona ni ari Manurung. Dison hami sian dongan, sian SD 030398 Lae Rambong, dongan si Tulang rorobot nami Pasaribu. Jongjong dison mangadopi undanganmuna di hari bahagia on, Ibu Ayu. Selamat buat kalian berdua. Tuhan memberkati. Molo pe na songon on parronami, Ibu, dohot di Bapak, nang dohot di keluarga Napitupulu dohot keluarga Sihotang, las ma rohamuna Inang, hami nunga las rohanami, nunga simpan be dongannami on, jala dongannami. Hulahula na martinodohon, Aritonang. Seperjuangan, separkarejoan, si Ayu disan. Hulahula na marhahamaranggi, Aritonang. Songon sian dakdanak, ianakhonta, ndang boi boan hami. Hulahula na marhahamaranggi, Aritonang. Otik na boi patupa nasida, las ma roham, nga diboto ho ida edik. Pasahat ma tu hulahula sian hami. I ma sidohononnami, jala dison adong kiriman dari Bapak Pendeta Silaen dan juga dari Bapak Sibarani. Pardosi. Jadi sidohononnami, tongtong ma Tuhan na gabe pundasi dalam rumah tanggamuna, dalam membina rumah tangga tu joloan ni ari on, tongtong dilehon di hamu angka las ni roha. Nang di keluarga pe, songon on ma hami namboru, Pandiangan. Nang di paribanku, las ma roham da Inang da. Da kaka. Lubis. Asal ma rohami. Molo alai pangidoannami, atop ma taruhon hamu alak na dua. Pariban. Pariban na muli on, tuson jo hamu. Dua halak. I ma ulaon na pinasahat ni pamarenta. Songon i ma sidohononnami tu hamu. Idia pariban na muli on, ro jo tuson dua halak. Tambai dongan na sian SD Sirata. Lumban Tobing. Hami laho mangadopi Idia, Pak Nadia. Pesta ni hamuna, Pak Hotang, Hutauruk. Jalo, jalo, Hutauruk. Ganti mana? Dison hami Pakpahan, Pakpahan. Jalo, ganti mana? Unang di hadadionnami on ma bereng bapa. Pakpahan. Adong do nian titipan sian dakdanakta, alai keadaan na mambaen ndang boi nasida. Baru Lumban Tobing muse, Lumban Tobing. Jadi tung songon i pe haroronami, las ma rohamuna. Otik so sadia pe annon na boi hupasahat hami, i do na boi tarbaen hami. Songon na nidokna i, anggiat ma tutu di na mambangun rumah tanggamuna dari awal. Tongtong ma Tuhan na mangaramoti, Debata tongtong na mandongani hamuna. Tetap setia. Punguan Rim ni Tahi, punguan. Punguan Rim ni Tahi. Tuhan ma andalonmuna di ngolumuna. Punguan Rim ni Tahi. Pasahat di bagasan tingki on, mauliate. Adong sian dongan guru agama. Punguan Sonak Malela. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di parpunguanta di bagas tingki on. Dison ro do hami di tongku si Ayu, dohot di anggingku si Jusmen. Di silas ni rohanta, tapaihutihut nangkaningan di na manjalo pasupasu dongan parsaripeon hamu sian jolo ni Tuhanta marhite naposona. Las rohanami, las dison. On ma tu SD Negeri Lae Rambong. Alealem. SD Negeri Lae Rambong. Dongan saparjuangan waktu kuliah. Hubereng hami do ito parjuanganmuna saleleng on rap anggingku si Jusmen. Jala puji Tuhan, asa be hamu na dua itongku. Tamba angka bilangbilang tu joloan on, tamba silas ni rohanta tu joloan on. Las dison ito, adong do huboan hami saotik songon silas ni rohanami. Molo tung pe annon ito, dohot di anggingku, ndang unang bereng hamu sian argana, alai bereng ma sian las roha ni mangalean. Asa songon hata ni natuatua ma dohononnami. Asa hau galagalang panjangkitan si Zakkeus. Manang tu dia pe itongku rap anggingku mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan Jesus. Hupaduahali. Hupaduahali itongku. Hupaduahali itongku, asa songon didok natuatua. Raja na didapot. Raja na didapot. Godang sidalanan tu joloan on, manang tu dia pe hamu ito, sai tongtong ma didongani Tuhan Jesus. Tamba itongku. Tamba hamu dope. Adong dope amang inang, adong dope. Teman-teman KKG, Ibu Ayu Napitupulu, kami mengucapkan selamat berbahagia buat Pak Hotang dan Ibu Ayu Napitupulu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah di hadapan Tuhan, keluarga yang berbahagia, cepat dapat momongan dan jadi teladan di lingkungan keluarga, di lingkungan gereja, dan pelayanannya semakin luar biasa. Kami utusan dari KKG mungkin bukan, belum semua ada hadir, tapi sebagai utusan karena ada urusan masing-masing, kami menyampaikan selamat berbahagia. Teman satu kerja daripada Mama dan juga Kakak Ulina ya. Di sini kami keluarga besar Metro Kredit Cash Sidikalang ini bersama pimpinan kami ya. Di sini ada datang juga bersama pimpinan Metro Kredit, mengucapkan selamat berbahagia dan biarlah kasih karunia Tuhan memberkatimu ya, Nang, ya, dan tetaplah menjadi keluarga yang sungguh takut akan Tuhan. Tetaplah undang Tuhan di dalam setiap masalah persoalanmu, dan janganlah mengandalkan pikiranmu, berserahlah kepada Tuhan. Dan mak tua yang nggak ada bisa mengucapkan hata umpasa, tapi tetaplah hanya dengan kebenaran firman Tuhan yang bisa saya sampaikan, dan tetaplah berserah kepada Tuhan. Jangan mengandalkan pikiranmu sendiri. Itulah yang bisa kami ucapkan pada Ayu bersama Ananda Sihotang, dan jadilah rumah tangga yang menjadi panutan bagi keluarga, bahkan di luar sana juga. Dan biarlah kasih Kristus hidup di antara keluargamu ya, Nang, ya. Terima kasih buat Tuhan, waktu yang indah bagi kalian. Pasahat hami silua nami tu kedua pengantin. Oh, i do, Amang. Oke. Tadi ya, terima kasih. Kami dari keluarga marga Sihotang mengucapkan terima kasih yang banyak atas kehadiran Ibu, support Ibu, atas pernikahan anak dan menantu kami pada saat ini, dan juga kepada temannya anak kami ini dari koperasi. Songon i ma tu saluhutna hamu na so tarpanggoari nami na marholong ni roha tu hami marhite anak nang parumaen nami di bagas partingkian on. Mauliate ma siala pambahenanmuna, di tangiangmuna, supportmuna, nang pe silua ni tanganmuna. Sai Tuhan ma tutu na mambalashon i saluhutna tu hamuna, pengpeng saur matua hamu, tetap diberikan Tuhan rezeki yang berlimpah, songon ganti ni na binahenmuna. Songon i ma, songon na manghaholongihon na silua ni tanganmuna na boi tarpasahat hami sian hami marga Sihotang, mauliate. Naeng ro nama natuatua nami on, dongan nami, sisolhot nami, aleale nami, damang ma jo na hombar tusi. Mauliate ma tutu. Di hamu boru nami. Dison ro do hami, i ma hulahula ni beremuna. Na sada pangalaho boru ma hita tu amangborunta marga Sihotang. I ma tutu. Ampara sidoli, molo marulaon tutu, i ma di amangborunta marga Sihotang. Molo hamu di jolo, hami ma udutna di pudi. Nang songon i balikna, molo hami di jolo, hamu ma udutna di pudi nami. I ma tutu. I ma tong partuturan nami, partuturanta. Dison ampara sidoli. Gabe. Jalo hami do sinamot ni borunta na godang i. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami di hita na marlinga tutur, maradophon amangborunta marga Sihotang. Las ma rohamuna ampara sidoli. Gabe jala horas. Songon na tutu ma dohonon nami, titi na nitopa ma na hurang umbahen ruma. Otik so sadia pe sinamot ni boru nami, sai Tuhanta ma tong na pamasumasu hita. I ma tutu. Pasahat ma sinamot i. Ise do hamu manjalo, inangku, ise do hamu? Olo. Olo, jalo ma, jalo ma dohot pinggan na i. I do. Pasahat hamu ma. Iya. Gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. Adong hata ni na matua na mandok, di tandi landorung bontar gotana. Marhite ulaon sadari tutu tu marga Sihotang on, sisada boru ma hita, i ma di na marhitehon bere nami na gabe helamu, borumu na gabe boru nami. Laos tarida ma tong di marhite pambahenanmuna anggi ni parhundul. Di naung pinasahatmuna, i ma songon sinamot ni borunta i, las roha nami manjalo. Asa dohonon nami ma songon na matua, asa arirang ma na marhalto na dagata di garda ni robean. Horas ma hami haha ni parhundulmuna manjalo, gabean ma hamu anggi ni parhundul nami na mangalean. Pasonir anggi nami nangkaning. Molo hami tutu di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma nang di pudi. Pos roha nami tutu gabe sisada tangiang ma tutu hita tu ianakhonta on, i ma beremu dohot, helamu dohot di borumu, i ma bere nami dohot di boru nami. Asa anggiat tutu tu joloan ni ari, tubu lala, tubu sikodu, tubu batua, tubu anak, tubu boru, dongan ni nasida ma i sahat tu na saur matua. Jala laos martangiang ma tutu Amanta Debata asa anggiat di hita, di angka na marhahamaranggi tu sangsang tutu marhite ulos sadari on, asa mene tamba tua parlinggoman ni siborok, Debata do sidok tua, asa horas ma tong hita di parorot. Songon i ma nang di hamu na dua. Na parjolo ma sidohonon nami tu ho bere hasian. Adong hata ni na matua na mandok, hot pe jabu i hot marbulang-bulang. Molo tung boru ni ise pe dialap ho, naung boru ni tulang. Sadari on na nialapmon, boru ni tulang ma i, i ma boru na dear. Antong pos roha nami ingkon haholonganmu boru nami on. Songon i ma nang di ho boru hasian. Marhite ulaon sadari on, molo di jolo ni bapa, boru na 70 ma ho. Molo di jolo nami, ingkon boru na deak ma ho. Antong patandahon ma dirim gabe boru ni raja, gabe boru na deak. Sidohonon nami, parsangapi bere nami on. Asa anggiat gabe rumah tangga tarpasupasu, rumah tangga sitiruon, rumah tangga sibolas ni roha, jala rumah tangga na martua hamu tu joloan ni ari. Disi on boru hasian, na patuduhon na gabe sisada boru hami dohot bapanta on, nunga hujalo hami godang sinamotmu sian natorasta on, i ma sian bapanta on. Antong, na pos roha nami ingkon gabe dos rohamuna, sada tahimuna, di na mangalugahon rumah tanggamuna, asa anggiat rumah tangga tarpasupasu hamu, rumah tangga sibuat tua tu joloan ni ari. I do naung hujalo hami on. Tangiang nami tu hamu na dua. Tubu lala, tubu sikodu, tubu batua, sai tubu anak ma tubu boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Antong sahat ma solu na tinogu tu bontean. Nunga hujalo hami di sinamot ni borut on, leleng ma hita mangolu, luhut ma hita tu panggabean. I ma hata nami sian hami, hami parhundul marga na Deak, sidok do ma hami anggi. Gabe ma jala horas. Di hamu adong hita manambai, sada hatanta, songon i ma. Di hamu parmusik nami, ala naeng ro ma hami manjalang, i ma di haha parhundul nami, baen hamu ma musik na hombar. Marhitehite di ari na denggan, ari na uli di ari sadari on, naung rap hita mangudurhon anakkonta i tu bagas joro ni Tuhan i. I ma na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhitehite naposona. Di ari sadari on, ari na uli, ari na denggan on, borunami nunga gabe parumaenmuna, lae, ito. Ia anakmuna i si Ganteng i nunga gabe helanami. I ma tutu, tulang. Jadi sada ma tamiangta, ito, lae. Asa Tuhanta ma na mamasumasu pardongansaripeon ni anakkonta i. Pardongansaripeon na gabe do nini parpinomparon. Las gabe nang di angka pansarian na niula ni tangan nang niula ni pingkiran. Pardongansaripeon na uli do nini pardongansaripeon na denggan, na gabe sitiruon i di adopan ni jolma, na gabe las ni roha i di adopanta, jala pardongansaripeon halomoan di adopan ni Debata. Jadi di ibotongku, tingki ro ma anakmi tu jabu, si Mejusmen, husungkun ma, boru aha do bere na manubuhon ninna, ningku, boru na deak. Las ia rohangku, ito, isi dipaboa hu boru na deak. Ai tor huingot na nidok ni natuatua, nangkok si Deak tu dolok ni Silaen. Molo boru na deak, angka na burju do marparumaen. Jadi pos ia rohangku, abaga ma lo di borungkon mamillit simatuana, dipillit boru na deak. Jadi pos rohangku, ito. Na boi do ni ajar-ajaranmu parumaenmi. Nian molo tingki di jolonami, ito, na burju do i parumaenmi. Sioloi poda. Alai maklum ma, ito, hita jolma ndang adong na sempurna. Sai mempunyai kesilapan dohot kekurangan. Ai dia di kesilapan na i annon, denggan ajari, ito, da, poda-podai. Songon dia ma ibaen ho, ito, amang na gabe parumaen na burju ho di adopan ni marga Sihotang. Songon i ma ajarhon tu parumaenmi, ate. Ai tarbarita do ho ito na burju. Jadi sai burju tong parumaenmi. Asa na burju do ni marsimatua ate. Jadi poda-podai ma ito da, buat angka tua paradaton na tarajari. Ai molo lae on ndang diboto angka urusan ni angka ina. Ito do botosa. Da ito da, jadi dohonon nang boto ruruk ni angka ina. Asa gabe na tutu do ni parumaenmi. Da ito da, jadi ajar-ajari ma ito, sai martamiang ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Siboan sangap ma antong ito di tonga-tonga ni haroromuna. Siboan las ni roha. Dison diboan hami ulos. Asa dohononnami ma ito tu hamu lae. Songon na nidok ni natua-tua. Andor haduk ma ninna togu-togu ni lombu. Andor matiti ma togu-togu horombo. Pengpeng saur matua ma ibotongku dohot laengku, patogu-togu pahompu. Sahat ma hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa balintang ma antong pagabe, patudu ulos sitadoan. Aribunta do sogot gabe, na marhula-hula marboru. Ala tung denggan do hita marsiboru. Emma tutu. Oh, asa tanding ma antong di lambung ni bulu. Asa tanding ma antong di lambung ni bulu. Asa gabe hotang ma antong di lambung ni pahu. Tangiangnami hula-hulamuna marga Napitupulu. Di hamu amangborunami keluarga besar Sihotang. Tuhanta ma na manggohi angka pasu-pasu. Emma tutu. Sahat solu ma antong sahat tu bontean, bontean ni Ajibata. Nunga sahat be borunami na gabe parumaenmuna. Sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Tongtong ma hita diiring-iring Amanta. Olo, olo. Ai baen jo saotik jo. Mauliate ma tutu tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon Tuhan do di hita hahipason, tiur ari sahat tu botari on, edangku. Dison eda, huboan hami do ninna ulos pansamot. Unang bereng ito eda ganjang ni ulos on, alai bereng ma las ni rohanami, ias ni rohanami, laho pasahathon on da eda da. I ma parumaenmi, anggap ma i borum. Asa gabe las roham tarnaeng ro, boi ibana patogu-togu ho tu ari hatuaonmu, molo dianggap ho borumu non i, ba, boi ma hamu marsisungkunan. Alai molo tor dipasisi ho do ibana, dietong ho ibana halak eda, parsoalan do na ro. Jadi molo di hita jolma, angka na sonari, ina sonari, unang be songon jolma na jolo. Sai dihasingkihon do aha, parumaenna. Molo hita sonari, tabaen parumaenta i gabe borunta. Da eda da, alana nion parumaenmon, jolma na burju dohonon na burju, alai di jolo niba ma i. Ai biasa ma dipuji natorasna anakkonna. Alai halak do na umbotosa. Molo hami mandokkon ndang hea dope na nibaen on, angka na so suman dibege hami da eda da. Pos rohangku, asa boi denggan hita tongkar na naeng ro. Unang sai hita pe bege-bege hata ni pihak ketiga. Molo adong angka na adong di rohanta, langsung tadokkon da eda da, asa boi bagak hita tu angka ari na naeng ro. Songon i ma hata sidohononku saotik, mauliate. Parmusik nami, na naeng mambaen ulos ma hami. Baen ma jo laguna Sonak Malela. Jampuk boras pir i. I do tutu di ho boru dohot di ho helangku Sihotang. Dison ro do hami dohot bapa. Dua, lima hak hami amongmu boru da, alai na songon di parjolo mandapothon Tuhan i tinggal ma hami na dua sonari. Jadi hami na dua nama amongmu anggo na sitoho-toho. Asa laos gabe diboto hela da, hela da, dua nama hami simatuamuna molo tubu ni ompung na hinan. Jadi songon i ma nang di ho boru, sai burju-burju ma ho inang da tu simatuam. Songon dia ho na burjum na maroma, songon i ma, lobi-lobi songon i dope baenonmu tu simatuam. Baik tu simatuamu boru nang tu simatuamu baoa inang da, asa anggiat rumah tangga sitiruon hamu tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di hamu hela. Malo hamu manganju-anju ni on, boru nami on. Nang pe didokkon omakna nangkin, angka boru on na burju ninna, ndang binoto dope i. Tandok malo do hamu manganju di haburjuonna molo tung na burju. Apalagi ma di hatangkangonna, ingkon malo hamu tong mangelek, asa unang tangkang, asa lam burju, asa malo marnatua-tua, malo mardongan sahuta, jala mabiar maradophon dongan tu Debata. Songon i ma da sidohononku tu hamu amang da, hela, mauliate ma. I do tutu boru hela. Sonari nga sahat be hamu hela nami. Na sahon na tulang nimu do kan. Jadi mulai annon nga boi be inang. Ate, ndang na tulang be. Alana molo di halak Batak inna, inang inna, sarupa na maromak do i. Ate. Jadi, nunga dijalo hamu nangkin pamasu-masuan sian bagas joro ni Tuhanta. Didokkon disi, baenkon holong do hamu, holong mardongan saripe, holong markeluarga, holong ma di sude. Kasihanilah sesamamu seperti mengasihani dirimu sendiri. Molo nga marsihaholongan hamu di rumah tanggamuna, ro nama dame di hamu, gok dame, dao nama angka bada. Jadi, pangidoanku di hamuna, marsihaholongan ma hamuna, marsianju-anjuan, asa dapot hamu keluarga na berbahagia tu ari na naeng ro. Da hela da, anju hamuna ninna boru on. Adong do aha ni on, karas-karas ni on otik. Nangkin na tarhudokkon do na burju, alai adong karas-karas ni on. Unang olo hamu diparenta-parenta da amang da. Alai molo tu na denggan, ndang pola sala i. Ison boru hasian. Songon na hudok nangkining tu hela, nga ijalo hamu inang pamasu-masuan sian bagas joro ni Tuhan i, tiop hamu ma nangkiningan i jamita na tu hamu na i da inang, pos rohangku di ho da inang, anju ma sude keluarga, anju mertua, sandok, ba, ingkon mangantusi ma ho di kekurangan-kekurangan. Ingkon lebih dewasa ma inang da. Nunga tamat ho sian SD, marijazah do. Tamat ho sian SMP, marijazah. Tamat sian SMA, marijazah. Dari sarjana juga ada ijazah. Jadi, molo di na marrumah tangga boru, nggak ada tamat-tamatnya. Bereng ma hami dohot bapak. Alai ndang hea hami pola ribut dibege tetangga. Selalu berdamai. Alana molo dame inna roha, rejeki pe ro. Rejeki ro na inang, istilahna terpasu-pasu. I ma molo na markeluarga na di gok dame. Jadi pangidoanku tu ho, tetap ma hamu marsihaholongan da boru da. Songon i ma jo hata sian ahu, ala nga lambot ari, annon dimuruki ahu da. Bapa ma manambai. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan. Di las ni rohanta apalagi di partingkian on, ndang hasuhatan. Mariaia do dagingta, marolopolop nang tondinta. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Debata marhite naposona i. Tangkas do didok naposo ni Tuhan i, na pinasada ni Debata tung na so jadi disirang jolma, ianggo so nisirang ni hamatean. Hami pe tong natuatuamu, i do tong pangidoannami tu Tuhan i, asa pardongansaripeon na hot hamu sahat tu na saur matua. Jadi di ho boru hasian, Ayu, sian goarmi pe nian Ayu, tong do nian Ayu do tong bohim. Na hudok disi, ingkon ingot do ho di poda ni si Raja Napitupulu na mandok, sai hutonahon do i tu ho. Didok si Raja Napitupulu, Hutabayu hatubuan ni singkoru. Na i ma tong hatubuan ni pahu. Molo boru Napitupulu, ingkon burju marsimatua, asa taruli angka pasupasu. Jadi burju ho tu simatuam da boru da. Ingkon umburju nama ho tu simatuam daripada tu hami. Alana tu simatamna ma ho na torus boi jonok. Molo tu hami paling ma molo masihol ho mangaseta ro ho manjalang hami. Alai molo tu simatuam i, ingkon jonok ma ho, ingkon malo ma ho mambuat rohana ate. So tung dialo ho simatuam, mardosa ho annon da, boru da, so tung dialo ho. Aha ma pinanta simatuam, aha podana, ulahon na boi diulahon ho. Da boru da, asa tanda ho parumaen na burju, parumaen siala poda. Alana nga tangkas dihatahon hami tu ibotonami dohot tu laenami. Molo si Ai on burju do tingki di jolonami, ningku, so tung gabe margabus hami annon boru. Jadi ingkon burju ho, songon dia burjum tingki jolonami, ingkon burju songon i ma ho tu simatuam da, tarlumobi tu simatuam boru. Molo tu simatuam doli tarburju otik pe ho. Da, ingkon simatuam boru do, ai i do donganmu na laho maronang, i do donganmu tu pesta ate, jadi burju ho da. Molo ro umpamana ho tu jabu mulak ho sian parongil, pintor sungkun simatuam. Inang, humasa air mandimu, nimmu ate. Alana dingin do dison, palasan tong otik, paridi ate, simatuam i da, asa las roha ni simatuam i. Da, boru da, hasian da. Jadi songon i do nang di ho buang, hela na burju, Hotang. Ai molo mulai ro ho tu jabu, tung mansai las rohangku, huida burjumi. Alai sipata marpingkiri ma di bagasan rohangku. Manang na tingki so saut dope nang burju si Hotang on da rohangku do. Ah, na burju on, hela ma on na burju on. Wah, burju do ho hamu torus. Di jolonami pe na burju on. Aduh, sisa, burju do hamu torus. Burju. Mauliate ma. Mauliate ma, burju ma, songon i ma burjumi ma torus. Nang di pardongansaripeonmuna da, hela da. Asa pardongansaripeon na denggan hamu. Antong di pardongansaripeonmuna i, sada hamu tu dolok ate, sada tu toruan. Hami pe antong natuatuamuna, tamiangkononnami ma antong. Tu dolok hamu dipatupa dapotan di angka pansamotan. Tu toruan hamu dipatupa taruli hamu di angka parsaulian. Gabe na niula ni tangan, songon na di pingkiranmuna, hatop hamu naek pangkat di parkarejoanmuna di pemerintahan ate, asa tamba las rohanami, tamba las roha ni halak ito dohot lae ate. Jadi songon on pe nuaeng haroronami, diboan hami dison ulos sitorop rambu. Dalannami do martamiang tu Amanta na martua Debata. Asa dapot songon tamiangnami antong dipasupasu pardongansaripeonmuna. Asa dapot songon na nidok ni natuatua. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru tung torop. Emma tutu. Ulos na ganjang. Asi ma roha ni Tuhan. Dioloi tamiangnami natorasmuna. Asa ganjang ma umurmuna, ganjang sian hamu bahenonnami barita gabe, ganjang barita horas. Dipasahat hami tu hamu ulos sangkot, asa sangkot tu hamu angka na uli, sangkot parhorasan, sangkot panggabean. Dapot di hamu songon na nidok ni natuatua, salohot ma antong di lambung ni pahu. Pasahatonnami annon tu hamu ulos sangkot, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasu. Emma tutu. Ai tor musik do i, adong dope sidohononku. Ale ho ma bah. Tong sahat solu ma ate, sahat tu bontean, bontean ni Debata. Nunga sahat pe dijalo hamu pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhitehite naposona. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Tongtong ma hamu diiringiring Amanta na martua Debata. Emma tutu. Parmusik, baen ma ulos, ulos hela i. hamu hela. I ma mandar hela. Jadi on lapatan ni mandar hela on, boan hamu ma on tu angka ulaon paradaton. Molo adong ulaon ni marga Napitupulu, tor tadingkon hamu ma on di gontingmuna. I ma na patandahon na parboru ni Napitupulu hamu. Alai molo marulaon ma dongan tubumuna, amangboru nami marga Sihotang, torap pe ma umbaen hamu. I ma na patunduhon na sian dongan tubu ma hamu. I do lapatan ni mandar on. Jadi molo adong ulaon, angka ulaon adat, adat ni marga Napitupulu, marga Sihotang dohot angka tulangmuna, angka na Deak, nang dohot angka marga Siregar, i tor talehon hamu ma on ate. Jadi mabiar rohangku molo so iboan hamu, molo iboan hamu tu parpestaan on, i tor botoon ni halak mandok hamu naung marrumah tangga. Molo so iboan hamu mabiar ahu, laho tu pesta on digoda halak hamu. Gabe tinggalhon hamu sai on, ro annon bang ate. Jadi ingkon boanonmuna do on. Molo iboan hamu tor diboto halak do naung hela ni marga Napitupulu hamu. Ndang dohononku boanonmuna tu parjujian. Tangkas do huboto adong hata ni natuatua mandok, tangkiang di lambung ni rantiti. Molo marga Sihotang ndang adong na boto marjuji. Iya, iya. Pas. Jadi tu pesta do boanonmuna da, hela da, jo pasahat ma tu hamu. Baen ma mandar hela i. Sian on ma. Parjumpa sormin, parumaen, dua. Di hita na mardongan tubu, tuson jo hita. Sihutiambang Situmorang. Dongan tubu nami na di huta on. Sihutiambang Situmorang. Termasuk tuson. Masuk ma muse. Amang Roy. Langsung hundul ma dison, hundul do marga Sihotang. Gabe tulang. Di parbot ni mata ni ari on jongjong do hami hulahulamuna marga Napitupulu pasahathon parhitean dalan ni tangiang. Marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tumpaon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Antong raja ni amangboru, dohonon nami ma songon pandohan ni natuatua asa napuran tagan di bagasan tagan, ulos ma di bagasan tondi. Hami do na mangulosi badan, Tuhanta do na mangulosi tondimuna. Emma tutu. Tauduti ma muse amangboru. Mardos ni roha jo hita. Parboru. Molo boi siap pangidoan. Hasuhuton bolon paidua, rampak masuk ma. Dohot pomparan ni Ompu Dipa saluhutna. Dohot todoan. Asa tarida, baru sahat ma annon tu hami na mardongan tubu. Pomparan ni Napitupulu na sian Sidikalang dohot Sunak Malela sian Bandar Selamat. Baru pasahat hami partingkian tu dongan tubunta na dison. Asa marsiantusan hita. Ompu Dipa dohot Ompu Ica. Hamu helanami dohot borunami. Di hamu helanami dohot borunami, dison jongjong do hami pinompar ni Ompu Ica dohot pinompar ni Ompu Dipa na laho manguloshon ulos tu pardagingonmuna. Molo ulos ni tondi sian Debata do i. Alai unang ma pola bereng hamu sian hapal manang tipis ni ulos na niboan nami on, i dope na tarbaen hami tu ari na naeng ro, sai anggiat ma ditambai Tuhan angka pansamotan di hita, boi dope angka hapal sian on pasahaton nami tu hamu borunami nang helanami da amang da, songon i ma jo hata sian ahu saotik. Nang ma sian ibotom, bege Ayu. Lae Hotang dohot ibotonami si Ayu. Torop do hami ianakhon ni udanami on. Na so boi dope rap hami rinding jongjong apala di tingki on. Ala ni angka kesehatan dohot ni angka ulaon. Jadi i do ito. I do? Manang na, manang so jo? Ahu nonangan. Mauliate ma di Tuhan, di ibotonami dohot laenami, rap jongjong do hami dohot sude pomparan ni Ompu Hinca. Jadi hami pe dohot do pomparan ni Ompu Hinca ito. Contoh da lae. Jadi manang songon dia pe na boi tarpatupa hami, songon dalannami mangido pasupasu tu Tuhan, anggiat sai tor dilehon tu hamuna da ito da, dohot di hamu lae dohot laenami. Jadi molo tung pe songon i sahat ni hata sian hami ba, las ma rohamu ito dohot lae. Jadi mauliate ma. Di ibotonami dohot di laenami Sihotang, mansai las rohanami apala di tingki on. Nga sahat be dijalo hamu pasupasu parbagason i. Tamba ma hape pinompar ni ompunami Ompu Hinca. Tamba ma di hami parhobas di na mangurupi angka ulaonnami annon di tongatonga ni marga Napitupulu. Mungkin nga godang hata angka na uli, hata pasupasu na dijalo hamuna apala di tingki sadari on. Tarlumobi hata ni naposo ni Tuhan i na mamasumasu hamu nangkin di bagas joro. I ma ingot hamu. Asa tongtong hamu marsianjuanjuan. Molo tung adong na hurang lobi di parrumatanggaonmuna, rap martamiang hamu, pasahat hamu tu Tuhan. Jadi di tingki on nga sohot be hamu. Sohot. So di haposoon, hot di hatuaon. Alani i ito lae, sai asi ma roha ni Tuhan. Sai Tuhanta ma na mamasumasu parsaripeonmuna. Jadi ndang pola ganjang be dohononku. Dohononku ma songon nidok ni natuatua. Dangka ni arirang di tonga ni alaman. Dagingmuna so ra sirang, tondimuna masigomgoman. Emma tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhanta do silehon tua. Sai sahat ma parsaripeonmuna di parorot. Sahat Sisolu, sahat tu Bontean, sahat tu Tigaras. Di itongku dohot laengku. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami. Mauliate ma. Sonang lagu Selamat Manele baen hamu. Keluarga besar Pak Lina dohot angkang niba boru Regar. Songon i nang keluarga besar Sihotang. Jongjong do hami dison keluarga besar Napitupulu dohot Sonak Malela. Gabe tulang. Mangadopi gokhon joujou ni dongan tubu nami na sian Bandar Selamat. Parjolo sahali sidohononku tu ho puang abang hasian dohot kakak. Las ma roham, tamba ma tutu bilangbilang ni tongatonga ni keluarga, nga ro be helam, i ma Sihotang na burju on. Alani, martamiang ma ho tu Tuhan, siboan goar ma on, helanta on dohot borunta on, asa tu ari na mangihut, tu sehatna ho, laho parmudumuduhon ianakkonta on. Antong, molo tung songon i pe na boi hupasahat hami tu ho, las ma roham angkang, tu ari na mangihut on, tu gabena hita angka na marhahamaranggi, pomparan ni Napitupulu, songon i nang Sonak Malela. Di ho boru hasian, dohot hela nami di bagasan partingkian on. Bereng ma torop ni jolma mangkalashon ulaonmu di bagas sadari on, di na manjalo pamasumasuon ho dohot hela on sian bagas joro ni Tuhan. Sada do tujuanna ito. Asa gabe rumah tangga na denggan ho, rumah tangga sitiruon, rumah tangga sioloi Tuhan tu angka ari na mangihut. Antong asa dapot i, dos roham dohot hela on tu ariari na mangihut. Annon pasahaton nami ma dalan ni tamiang nami, asa sahat pangidoan nami. Antong dohonon nami ma songon hata ni na matua. Baliga ma pagabe na tinabotaboan. Arim ma boru gabe dohot hela on. Tangkashon ma sipaolooloan, lumobi ma inang marsihaholongan. Emma tutu. Tamianghonon nami ma antong asa tubuan lata, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asi roha ni Tuhan. Songon on taon i, tubuan anak hamu manang tubuan boru, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu antong dapotan parsaulian. Ima tutu. Hupasahat hami ma annon ulos on. Sahat ma solu, sahat ma tu bolian ni Tigaras. Dung sahat ulos on tu hamu, asi roha ni Tuhan, sahat hamu gabe, tangkas hamu horas. Alai andorang so hupangido hami, adong do anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni punguan ni Napitupulu, pasahat ma jolo. Las ma roham, tintin ma na tinopa hodong lais ni ruma. Songon i pe na pinatupa ni punguan ni rim ni tahi Napitupulu, Tuhan ma manambai pasupasuna. Las songon i ma di keluarga besar amangboru nami Sihotang. Adong do hujalo hami parsuhian sian hamu raja ni amangboru nami. Molo tung pe tu hela dohot tu boru nami hupasahat hami songon dalan ni tamiang nami, uli ma rohamu angka i, ito dohot lae, songon i ma pangidoan nami. Di abang dohot angkang. Kang, dison ro do jongjong do hami sian Sonak Malela punguanta na di huta. Adong do diboan hami annon ulos herbang pasahaton nami tu helanta dohot borunta. Tung songon dia pe on, lam las ma roha nasida manjalo. Jadi songon sian anggaran dasarta, hita do na patupahon, laho hita di dos ni rohanta di. Otik pe so sadia annon na dipasahat punguan, las ma rohamuna ate, tu angkang dohot abang. Pasahat lae ma. Jadi ma jalo amang tua ma gondangta, inna ma. Sada hata ma hita. Amang na malo nami, pasahathon ulos ma hami. Tong ma uduti damang ma Sonak Malela i. Mauliate ma nang di Tuhanta, mauliate ma nang di ulaonta di bagasan sadari on. I do sidohonon tu hela boru nang dison, dison do hami angka hulahulam na adong di sekitar Parbuluan, i ma gokhon joujou ni simatuam na sian Sidikalang. Torop do hami hulahulam na adong di Sidikalang on mangkalashon di ulaonta sadari on, i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna. Siala ni i sidohonon tu hamuna dua, di na pajongjong parrumatanggaon hamu nangkiningan sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i, nunga dijalo hamu nangkiningan hata ni Debata. I ma baen hamuna dua na gabe ojahan na laho parrumatanggaonmuna, asa anggiat jumpang dame dohot holong di hamuna na membentuk rumah tangga na imbaru hamuna apala di bagasan tingki on. Jadi sidohonon tu hamuna dua, tu hela dohot boru, ala songon au sandiri, holan au do, hami do na 70 na adong di Parbuluan on. Pos rohangku sebelum ala hubege di sabola parangelan do hamuna dua karejo. Jadi andorang so borhat hamu laho mandapothon parkarejoanmuna, pos rohanami asa tor ro do hamu tu jabusnami. Dongan ni bagasnami pe podai hami hamu na adong hami hulahulamuna na 70. Torop do nian na pitu, sudah malela, alai anggo na 70 holan au do na adong di Parbuluan on. Jadi pos rohangku tu hela dohot boru, ingkon dalanonmuna jabunami. Jala ni di las ni rohanta di bagasan sadari on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna, buat hami do songon ulos. Dison i ma ulos ganjang, na ganjang so rambu, i ma na mangulosi dagingmuna. Anggo na mangulosi tondi, Tuhanta do. Jadi sidohononnami songon hami hulahulamuna na adong sian Parbuluan on, unang arga ni ulos i bereng hamu, ulos na boi tupaon do i. Pasupasuna i ma marhite ulos on pasahat hami tu hamuna, asa anggiat asi roha ni Tuhan marhite ulaonta di bagasan sadari on. Asi roha ni Tuhan, hatop dapot na niluluanmuna, jumpang na nijalanmuna, hatop hamuna di tandurmuna ate boru dohot hela. Songon i ma hata panjolosan iba, tasahat ma tu anggi niba. Jadi mauliate ma, on hupasahat ma jolo tu borunami, ingkon dohononmuna do hata. Mauliate ma jumolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala sude di bagasan sadari on, rap marlas ni roha do, na metmet, na magodang, sude ma angka na pungu dison. Las rohana di pesta na pinatupamuna apala di tingki on. Jadi sidohononnami, songon hami Sonak Malela na adong di Kecamatan Parbuluan on, otik do hami, ndang na pala godang, alai hupataridahon hami do di haotikonnami, manang na songon dia pe, tong do hupataridahon hami dirinami. Jadi di siala ni, ho anggi, maranggi jau da, Sihotang, tenang. Ingkon pataridahononmu da tu joloan ni ari on bahwa boru ni Sonak Malela ho. Da, ingot i asa torop hami da bah. Sude angka pasupasu na pinasahat ni natorop sian nangkining tu ho inang, pillit ma dia na laho siulahononmu. Ndang mungkin boi sude ulahononmu i, daong. Alai pillit ma dia na laho siulahononmu. Molo songon au mandok, parjolo ho martangiang tu Tuhanta, asa dilehon dia silomo ni roham. I ma sidohonon ni boru Sonak Malela na adong di Kecamatan Parbuluan on. Nga idokkon nangkin hubege, burju marsimatua. Memang ingkon i do, ingkon tanda parmaenna boru ni Sonak Malela i. Jadi na hudok anggi, i ma sidohononku tu ho. Molo Sihotang do nuaeng, inongku boru Juntak do da bah. Mabiar au. Tulang ningku, alai nang pe songon i molo di ulaon on amang, hudok jo hata on tu ho. Ho pe, burju ho da, asa bagak rumah tanggamuna, asa las roha ni sude hami na pungu dison nuaeng, i ma sian pomparan ni Sonak Malela. Mauliate. Marhitehite i ma di hamuna borunami nang helanami na manjalo pasupasu parsaripeon. Alani nga dihampehon naposo ni Tuhan i tu hamu angka pasupasu na mandok na pinadomu ni Debata tung na so jadi sirangon ni jolma. I ingkon ingot do hamu disi. Alani aha? Apalagi jaman-jaman saonnari on parsaripeon habis-habisan do. Alai ndang gok nanggo pala saumur ni jagung, nga tor sada di utara, sada di selatan. Gabe hira sia-sia. Alai on sidohononku, makana nangkin hudokkon nangkin songon i di hamu helangku nang borunami. Nung pinadomu ni Debata do hamu da, nang pinasada ni Debata do hamu. Alani jumpa ma na niluluanmuna, dapot ma angka na jinalahanmuna. Tung tu dia pe hamu mangalangka, jumolo hamu lipat hamu tanganmuna, martangiang hamuna. Asa didongani Tuhan i hamuna di ganup tingki di pardalanan ni ngolumuna. Alani ma asa sahat ma tutu angka na uli, sahat na denggan di hamuna na dua naung manjalo pasupasu parsaripeon sian Amanta na martua Debata. Dohononnami ma songon hata na matua: Di ginjang ma inna arirang, di toru ma ia panggomgoman. Badanmuna ma antong na so olo sirang, tondimuna huhut marsigomgoman. Emma tutu. Alfa do bonana, Omega do anggo ujungna, i ma Tuhanta. Di mulana di parsaripeonmuna on sahat ro di ujungna, sai Tuhanta Debata ma na mamasumasu nang ngolumuna. Emma tutu. Hau simartolu ma inna panjangkit na napuran, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi hamuna, sai tong diramoti Tuhan. Asa bintang ma na umris tu ombun na sumorop, toho ma i di rondang ni bulan. Anak pe antong ris di hamu, boru pe tung torop, jala donganmuna ma i saurmatua, jala tongtong hamu sai didongani Tuhan. Emma tutu. Asa sahat ma di tingki on angka hata pasupasu tu hamuna sian angka na marholong ni roha di hamuna saluhutna, di hamuna helanami nang borunami. Asa di huta ma harbangan ma i dalan tu huta, tangga balatuk ma i dalan tu jabu. Hata pasupasu nang ni na torop tu hamuna, ampu hamu ma i, sahat ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Alani na malo nami, ala sian hatuaon do hami na ro on. Gondangmuna, sian hami bona ni hasuhuton, hupasahat hami hamauliateonnami marlambok pusu tu hamu saluhutna angka bapangku, angka inongku, namborungku, ibotongku. Di tingki on, alai na marpangidoan jala mangelek ma hamu. Molo dung i pasahat hamu ulos, so tung marhite na uli hamu. Rap do hita na mamungka ro sahat tu na mangujungi ulaon on. Songon i ma pangidoannami sian bona ni hasuhuton. Sahat partingkian tu hamu. Mauliate ma di hamuna dongan tubunami, i do tutu dengganna ulina, sisada ulaon do hita tutu, sisada panggabean manang sisada sioloan di angka ulaon, i ma di hita pomparan ni Ompu Raja Sonak Malela. Alani las ma rohanta, taingot ma i ate. Alani na malo nami, naeng ro hami, na naeng mangampehon angka hata pasupasu nang dalan ni tangiangnami. Baen damang gondangna i, arba pi baen damang. Mauliate ma di hamuna dongan. Somal nian, hamu do na gabe pargomgom. Alai ala na adong marpangidoan nangkaningan dongan sahuta, natuatua ni huta sian Bandar Selamat, ala na adong masalah pengangkutan dua hali bolak-balik, sahat ma partingkian tu hamuna natuatua ni hutanami, dongan sahutanami sian gareja, punguan sian gareja. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Na ala denggan jala hipas hita na sampe naeng sidung angka ulaon on. Jadi boru, dison hami ro dongan ni omakmu, i ma Debora. Hami sisada anakkon. Jadi las ma roham boru, unang bereng nila-nila ni na binaennami. Haroronami i ma bereng da boru. Jadi songon nangkaningan jamita mansai bagak jala uli hubege, i ma peop hamu di bagas jabumuna da. Sidohonon ni omakmu tu ho, i ma hami omakmu. Burju ho marsimatua da inang da, asa parmaen hasian ho. Asa las rohanami da inang da, i ma sidohononnami ditambai angka dongan. Adong dope otik nai. Jadi songon ni on amplop, donganku omak ni si Lina. Dos ni rohanta do on da, anggi da, jadi las ma roham manjalo. Lehon ma. Jadi dison ala dijalo hami do eda parsuhian, i ma na tu Debora, sada do rohanami i ma di na mangalean ulos parsuhian on. Jadi unang bereng sian nilaina da edangku, bereng ma haroronami i ma dongan ni edam on. Sada ma hamu di na laho padimundimun angka ianakkonta on ate. I ma sidohononnami tu hamuna saluhutna keluarga. Mauliate. Hupasahat hami muse tu punguan Koor Gloria. Jadi ro do hami anggi omak Lina sian punguan Gloria. Di na mangkalashon borunta di na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma antong sai didok Tuhan ma di ho anggi ganjang ni umur, dilehon nang angka hahipason da anggi da, suang songon i ma di ho boru. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na denggan ma ho tu angka tingki na naeng ro, rumah tangga sitiruon di jolo ni natorasmuna, tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe molo olo hamu masipaolooloan. Bintang na rumiris, ompu na sumorop. Anak pe riris, boru pe torop. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ho inang dohot helangku manjalo pasupasu pardongansaripeon. Sahat ma hamu gabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Mauliate ma di Debata pardenggan basa na sumurung. Jala las ni rohanta di bagasan tingki on, di bagasan sadari on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon ho ito dohot helanami si Hotang ate. Jadi bagak do ulaon on. Alai molo au ndang ganjang mangkatai. Jamita ni amang pandita, i ma dasar pondasi ni rumah tanggamuna da. Jadi huangkupi ma, hutambai do hata umpasa da. Asa tubuan lata, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu ito dohot hamu hela. Laos donganmuna ma i saur matua. Ma tutu. Asa eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata silehon tua, luhut ma hamu diparorot. Emma tutu. Asa sahat solu, sahat tu bontean, bontean di Tigaras. Nunga sahat denggan ulaonta di bagasan sadari on di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu dohot mardalan tu adat denggan. Sahat ma hamu pagabean, sahat tu parhorasan, huhut ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Mauliate. Di hamuna, di ho anggi, dohot di ho anak hasian. Baen hamu ma senjatamuna mangulahon rumah tanggamuna, hata ni jamita nangkining, asa boi torus mardame sonang hamuna di rumah tanggamuna. Gabe jolma sitiruon hamu di jolo ni jolma, lumobi ma di jolo ni Tuhanta. Tung songon i pe hata sian hami lansia, sai Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima. Di gok ni las ni rohanta di tingki on. Anggiat ma tutu tu joloan on, na ditambai Tuhan di hamu hahipason, gok di las ni roha. Songon i do di hamu pengantin, hami ro sian huria. Molo pangidoannami nian naeng ma keluarga na denggan sitiruon hamuna. Alai pos rohanami dapot hamuna do i. Molo gabe keluarga sipartangiang hamuna. Masa do tutu di pardalanan ni keluarga, angka arsak ni roha, masa do nang las ni roha, asa gomos hami sian huria mangidohon, asa tongtong ma hamu di bagasan tangiang. Laos huboan hami dison ulos, parhiteannami ma martangiang tu Tuhanta, anggiat jumpang di hamu songon hata ni natuatua mandok, jongjong di uluan manatap di tampahan, sai jumpang ma na niluluan dapot na nijalahan. Silongkoti ma hami pinasahat tu natuatua ni huta. Ni Amanta na martua Debata, di ari na uli, di ari na denggan, di ari na gok las ni roha di bagasan sadari on, ro do hami i ma dongan sahutamuna, natuatua ni huta, las songon i nang angka punguan-punguan. Na dohot do hami marlas ni roha di bagasan sadari on, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona i. Di siala ni i tarlumobi di amang tua dohot di inang tua dison. Dison ro do sian tongatonga ni STM-ta. Sesuai dohot kesepakatanta na mardongan sahuta, na sada STM hita, dipatupa do anggaran dasar di tongatonga ni STM-ta. Otik so sadia i las ma rohamuna manjalo, dapot songon hata ni na matua, diris ma inna itumbaho, dibahen di salean, horas ma hamuna manjalo, tu gabena tu hipasna ma donganmuna sa-STM na mangalean. Las songon i ma di hamu suhut paranak. Di tingki naung salpu di na ro hamu, i ma di na marpudun saut tu huta nami, dipasahat hamu do tu hami dongan sa-STM ni on, hulahulamuna on, marhite parsuhian. Jadi laos di bagasan partingkian on, dipatupa do sian tongatonga ni STM i ulos na ganjang sitorop rambu. Molo tung songon dia pe annon hapal nang tipisna, songon dia ganjangna, las ma rohamuna, tangiang nami ma dongan sa-STM ni hulahulamuna on, jalo hamu sian Debata Jahowa. Antong dohonon nami ma tu hamu suhut paranak dohot suhut parboru. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma antong togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua, patogutoguon ni pahompu, sahat hamu tu na marnini, sahat hamu tu na marnono. Las songon i ma di lae niba dohot di iboto niba di bagasan partingkian on. Nangkin nunga tung tangkas hutangi hami dongan sahutamuna. Nunga gondang hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka na marholong ni roha di hamu. I ma sahaphon hamu di bagasan rohamuna. Ulahon hamu ma i tu tingki na mangihut on, asa tarida jala marparbue i di pardalanan ni ngolumuna, gabe rumah tangga sitiruon hamu di jolo ni natorop, tarlumobi ma di adopan ni Tuhanta Debata Jahowa. Dohonon nami ma songon hata ni na matua, dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Badanmuna dua na so jadi sirang, tondimuna ma antong marsiromboman. Asa pinantikhon hujur di topi ni topian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka. Asa ruma ijuk padopadop ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na malo marroha. Sahat solu, sahat tu bontean, bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Pengurus ni STM. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu abang nami, hamuna do ketua STM Sialabane Lae Malum. Tangkas do dison hami marlas ni roha donganmuna na marsahuta, i ma na manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i. Nunga dipasahat hami nangkining anggaran dasar, nang di tangiang nami pe tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma dilehon di hamu hahipason, asa boi hamu lamu tu sehatna marmudumudu di angka saluhutna pinomparmuna on. Dohot ganjang ni umur, asa tong boi hamu maniroi-roi di angka na ringkot di ulaon Sialabane STM Lae Malum. Tung songon dia pe nangkiningan i pinasahat ni STM Lae Malum anggaran dasar i, asi roha ni Tuhan, pasupasu na gok ma jaloonmuna tu joloan ni ari on. Di hamuna pengantin, nunga godang dijalo hamu nangkiningan angka hata na uli, hata na denggan. Holan pangidoan nami dongan sahuta ni simatuamuna manang bapamuna, ingkon gabe keluarga sitiruon ma hamu di jolo ni simatuam dohot di jolo ni huta Desa Balang Malum, asa marlas ni roha hami, tarlumobi ma orang tua kedua belah pihak. Jadi dison laho pasahaton nami ma ulos holong tu hamuna pengantin. Asa anggiat ma laho martambatamba di hamu holong na sian Debata, laho mangalugahon rumah tanggamuna sian on tu joloan ni ari on. Asa songon dokkon ni na matua ma dokkon nami tu hamuna, pitu bilangan ni ariari, 12 bilangan ni bulan. Tung di dia pe hamu mansari, tongtong ma Tuhanta Debata na mandongani hamuna. Emma tutu. Amang parmusik nami. Ala laho pasahathon ulos holong nama hami tu pengantin. Hami na dison saluhutna, na mardongan sahuta dohot sian huria, antong baen ma Kasihku Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Iya. Oh, lain ma hamuna. Gabe, Ompung Doli. Iya, selalu bersama. Haleluya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hati. Mengalir. nami. Lanjut. Masuk ke RT. dohot semangatmu na marparumaenhon di hutanami, sian hutanami, puji Tuhan, sai saur ma hamu matua. Na paduahon, di amanami dohot inanami boru Siregar. Mauliate ma inang, mauliate ma amang, molo hubereng di ulaonta sadari on, songon dok natuatua do silamlam urup, sipilong sian Toba. Dakdanak ndang adong marungutungut, sude do natuatua marlas ni roha. Mauliate ma. Jadi di pengantin, dongan lansia ni natuatua on do hami saluhutna. Jadi dison adong do ulos sitorop rambu pasahaton ni lansia. Na marlapatan do on ulos on, na mangulosi daging do on. Anggo na mangulosi tondimuna Debata Jahowa do. Burju ma hamu marnatuatua. Di sude angka pasupasu na pinasahat ni angka tondong, songon hami sian lansia sada do dohononnami. Pinantikhon na hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu na dua mijur, sai tongtong ma diramoti Tuhan jala dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Monang-monang ma. Parmusiknami, songon panimpuli, baen ma musikna Di Pardalanan Jesus Donganku. Jadi, di hamuna anaknami dohot umaennami, porlu do pamoruonnami tu anaknami. Dua do hami namboru ni umaengkon. Siangkangan ma nga laho jumolo tu lambung ni Tuhan i. Hami ma siampudan. Jadi holan hami na dua, holan hami na dua do udam on. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, tongtong dipasupasu Tuhan. Tarlumobi ma di naung manjalo pasupasu parbogason hamuna sian bagas ni Tuhan i, na pinasahat naposona i. Jadi di umaennami dohot anaknami, ingot hamuna ma angka na pinasahat ni amang pendeta nangkin di bagas na badia i. I ma pahusorhusoron hamu di bagasan rohamuna, ditambai muse angka hata pasupasu, nasehatnasehat, saransaran sian angka na marholong ni roha mamereng hamu na dua. Jadi di bagasan sadari on tutu mamungka rumah tangga na baru ma hamu. Sai anggiat ma rumah tangga sitiruon hamu di jolo ni keluarga, di jolo ni natorop, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Jadi di ho Ayu, Maen, ndang adong dope nian godang huboto aha hahuranganmu, alana namboru tongtong do mandokkon na burju. Partahanhon ma i anggi di jolo ni angkang simatuam di keluarga ni marga Sihotang. Ingkon boi ma ho parmaen sipujion. Haholongi simatuam, i ma angkang baoa dohot angkang boru. Ingkon burju do ho. Ingkon burju do ho tu simatuam sian omak dohot bapak. I ma pesannami, sarannami tu ho anggi. Asa gabe haholongan ho di jolo ni ma keluarga marga Nadeak. Da, songon na pasahathon tintin marangkup nangkin, i ma marga Nadeak. Molo di jolo ni marga Nadeak ho tutu anggi, boru Nadeak ma ho. Alai molo di jolonami boru Napitupulu ma ho. Jadi ingkon ummarga do hulahula ni angkang baenonmu daripada hulahula ni hula-hulamu sandiri da nang da, asa tongtong ho gabe sipujion. Jadi ditambai amang bo on, adong do kado ni edam, si Riama dohot si Roma. Songon dia pe annon anggi, las ma roham da. Songon i ma di angkang, angkang baoa dohot angkang doli dison. Ba malo ma hamu angkang manganju maen nami on. Memang na burju do on. Alai boha ma gabe bertingkah imana. Anju ma angkang da. Anggap ma on tutu borum si Ayu on. Si Ayu pe ingkon anggaponna ma angkang gabe omakna sandiri. Unang sungkan-sungkan, unang segan-segan. Da Ayu da. Ayu dan Jusmen, selamat menempuh hidup baru ma di hamu na dua. Semoga menjadi keluarga yang diberkati, keluarga na gok las ni roha ma hamu, sada hamu tu toruan, sada ma hamu tu dolok. Jala selalu damai, sama tadi yang kayak dibilang Amang Pendeta, harus rendah hati. Ketika ada masalah, harus ada yang mengalah. Satu jadi api, satu jadi air. Jangan sama-sama jadi api, nanti terbakar. Kita harus menahan ego, ya. Jadi selamat menempuh baru ma tu adekku na dua. Jadi adong dison hami buat saotik, gelleng do nian. Ale, las ma roham da. Jadi tambai amang boru. Tu si Ayu. Dison amang boru mangkatai. Lima laengku, na burju do sude, dok inang borungku. Sahat tu pinomparna. 30 taon ho dung diparamangboru ho ahu, sude hamu, ndang hea hita marsoal. Holan engkel do. Jala songon i do burjum. Hubereng hami saleleng on. Tarlumobi sian pinompar ni Ompu Ica. Sahat tu paramangku. Tetap do masihol na maramangboru. Nian dua do hami amangboru. Alai songon i ma do partingkian. Sada hatop dijalo dijou Tuhanta. Mungkin gabe holan ahu ditanda hamu amangborumu. Mungkin gabe manja ue hamu. Manja. Alai manja di holong do. Da. Jadi masalah suratku tarlumobi di sadari on. Tarlumobi nunga marburtik hamu naeng mambuka rumah tangga na baru. Jala hudorong do tu ho Ayu. Nggak ada masalah kalau melangkah pun nggak ada. Siapa yang duluan, bisa yang duluan. Tapi kita hormati kakak kita. I do tu ho. Dapot ma tingkina di bagasan sadari on. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Sian bagas joro ni Tuhanta. Molo ahu sada do sidohononku tu ho. Hamu na dua sarjana berpendidikan. Manang aha pe di angka rencanamuna, di sangkapmuna, nunga jolo dipingkiri hamu saleleng on. Matang mendalam. Jadi dung disahat hamu di sangkapmuna, rencanamuna, di na marpadan hamu, di padanmuna. Di jolo ni Debata, nang di jolo ni jolma. Aha ma padanmuna i? Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Hamu na dua, ndang na pinadomu ni bapa, ndang na pinadomu ni oma, ndang na pinadomu ni tulang, manang amangboru. Alai na pinadomu ni Debata do hamu na dua. Antong molo na pinadomu ni Debata hamu dohononmu. Anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do. I do sian hami sian amangboru poda. Antong molo adong pe padanmu di bagas rumah tanggam, so tung parjolo ho mangalualu tu simatuam, so tung parjolo mangalualu ho tu bapam, manang tu amangborum. Alai mangido tu ho Ayu, lipat tanganmu martangiang ho. Tuhan, dongani ahu, pargogoi ahu, di na mambuka rumah tangga na imbaru. Jala i do dohononku tu anakku sonari. Maengkon ndang na manja on. Na burju do on. Pos ma roham. Boru sungkunonmu annon tu ahu, ro ho tu jabu. Bapa, boha do angka boru na pitu pulu i mu? Boru sungkunonmu ahu. So tung gabe segan ho, nion do piga so damangmuna i. Ndang na biar ho, daong. Tetap terbuka. Jadi hutampung do terbuka, tetap. Molo aha masalah ni si Ayu, saya siap terbuka. Tu anakku ate. Alani pos do rohangku tarjalo ni on. Sada ma rumah tanggamuna dipasupasu Tuhan. Antong siadohonon nami ma tubuan lata ma tubuan singkoru di dolok Purbatua. Tangiang nami tu Amanta Debata tubuan anak tubuan boru ma hamuna. Donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon ma hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia ho mangalangka anakku dohot parumaenku dison nuaeng, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Emma tutu. Asa sahat tolu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ahu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta na pinasahat ni naposona. Tangiang nami saluhut ni hajat pinompar ni Ompu Cica, sahat ma gabean jala horas horas. Emma tutu. Jadi songon i pe, adong hupatupa hami dison songon angka kado dohot ulos. Ba olo tung songon dia pe, sotung di harga ni nilai. Alai bereng ma hami, haroro nami di angka paribanmu, amangboru namborum, dison ma saluhutna. Sian keluarga Ompu Dipa pe, dison do saluhutna ate. Amang, gondangna, nangkin adong ho. Amang parmusik nami, ahu naeng marumur 67, angka tusi lagu on, alai aha inna? Mariana, Mariana do inna. I do. Eh? Maria, Mariana. Parmusik nami, boi do? Ndang boi. Atau Perahu Cinta ma i hami. Anggo ndang. Ya, lanjut terus Perahu Cinta. Anggo hami marende. Santabi ma jolo tulang ate, tulang nami Siregar, songon i tulang Pardosi, saluhutna hula-hula i. Ala mangido na marpariban, ala berketepatan hona na amangboruna. Ingkon manortor jo hita inna. Ndang satongkin pe ate tulang ate, tulang, talup tulang nami Siregar. Olo ate. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng manortor ma inna hami angka na marpariban rap dohot amangboruna. Aha laguna? Oe, oe do? Gotik inna tulang. Ai goyang i tidak do. Gotik. Ai. Ya, keluar, keluar, ya, keluar. Ingkon marisi, ingkon marisi. Ya, ingkon marisi. Ya. Ya, marisi. Molo gantung i jabu talanjut. Lempar musik. Muna tulang na burju. Pangidoan dohot elek nami. Molo siap pangidoan nami, asa sali masuk ma hamu saluhutna ulaula nami. Ndang na mangurangi sangapmuna hami. Ulaula nami Siregar, tulang nami Pardosi, bona tulang nami Pangaribuan, bona ni ari nami Manurung, tulang bao nami Pasaribu, hulahula na martinodohon Aritonang Malau Pardosi Harianja. Mangihut ma muse hulahula nami naposo, Pandiangan Lubis Lumban Tobing, Hutauruk Pakpahan, Siringoringo Nababan Lumban Tobing. Marsoara ma hamu, raja nami, raja bolon. Partingkian tu hamu, songon na martangga jojoran annon hugora hami annon ganup marsadasada. Alai, molo dung singkop hamu annon, raja nami, raja bolon, pasahathon parhitean dalan ni tangiang marhite ulos. Santabi bolon ma di hamu, martangiang ma hamu antong, amang tulang na burju, na tulang na basa, anggiat tu joloan ni ari on, boi ro hami di na laho maniuk-niuk hami, molo pe di tingki on, molo dung singkop hamu annon pasahathon ulos parhitean dalan ni tangiang, Langsung ma dison dijalang angka pahompumuna. Songon i ma pangidoannami, marsiantusan ma hita madabu jarom tu na papodang di ida mata, alai ma tangkas diida roha. Songon i ma pangidoannami tu hita saluhutna. Sahat ma partingkian tu hulahulanami Siregar. Anggo tu ho ndang adong dohononku, ai nga jotjot hupodai ho. Bahkan di jolongku do ho. Tunduk do ho. Taat do ho tu peraturan ni tulang. Dison jo hamu namboru dohot amangboru. Namboru, amangboru, dison jo amangboru. Alai so tung muruk hamu annon tu parumaenmuna on da. Ate, molo hupaboa. Molo berengkon na burjuan do. Na hadut do rohangku mandokkon di jolongku. No berengkon. Ndang holan berengkon, sude berengku, kakakna, anggina sude. Na burju-burjuan do. Jadi di tingki kuliah on, di Sitapen Tarutung, ate bere ate. Selalu do diboan on donganna tu jabu. Olo manang lima halak, olo manang 10 halak. Na burjuan do berengkon. Diboan on do donganna sude mangurupi hami. Jala taat do berengkon tu ahu. Ahu sintua di GKPI, Jemaat Resort Parbubu Dolok. Bere, marganti-ganti hamu. Ahu mambuathon muda-mudi dohot sikola minggu. Ndang olo tarlambat on berengkon. Diboan on do sude donganna. Mangajari sikola minggu, mambuathon muda-mudi. Jadi molo poda, ndang tardok ahu be. Ai nga malo imana sian ahu. Ate bere ate. Ndang na pola ate. Alai anggo mamuji pasangaphon Tuhan i, yakin ahu. Jadi nang di ho, bere, berengku ma ho da. Ate. I do. Jadi, sotung. Unang gabe sia-siahon haburju ni berengkon. Songon jamita nangkiningan mangantan, naporatan do na mangantan. Molo muruk, unang migor rimas, antan. Eh? I do paling penting siingotonmuna, antan hamu, hata pe siantanon do. Unang gogo mandok. Berpikir dulu, baru ucapkan. Jadi, pangidoanku tu ho bere. Ayo da, burju ma ho marsimatua. Anggap ma on omak na manubuhon ho dohot bapa parsinuanmu da. I do dengganna na marsaripe. Ingkon anggapon do simatua niba i, omak niba dohot bapak niba. Suang songon i do ho bere. Hotang. Ate. Anggap antong simatuamu boru i omakmu kandung. Da, songon i nang halak simatuamu doli, anggap bapakmu asa bagak rumah tanggamuna. Ingkon i do na gabe bahagia hamu tu joloan ni ari on. Selamat berbahagia ma di hamuna na dua. Selamat menempuh hidup baru. Jadi, Paboa na manjalo pamasu-masu ma ho na sadari on, i ma na sogotan sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Molo hupaihut-ihut do sian na sogotan, mansai gok hata na uli, hata poda sipeopionmuna. Peop hamu ma i. Jala marhite hata ni Tuhan i do pardalanan ni rumah tanggamuna sogot. Makana didokkon ia, biar mida Jahowa parmulaon. Ate. I ma. I ma. Jadi, pola yakin au, ndang pola ganjang-ganjang. Holan i do tangiang nami tulangmuna. Pinantikhon bujur di topa ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian, jala dipasu-pasu Tuhan. Baen jo. Udah, na langsung hatahon. Tonahon do dikirimhon do ulosna marhite hami. Ala kebetulan nantulangmu hurang sehat. Godang ro do hami sude. Jadi, tuan i nang angka boru sian Dolok Sanggul kurang sehat. Makana ro do ni anak niba. Jadi las ma roham ingkon pre. Songon dia pe annon ulos na ganjang sitorop rambu na hupasahat hami. Las ma roha ni badanmuna, las roha ni tangiangmuna. Anggo ulos i holan parhitean ni tangiangnami di pre da. Jadi tintin ma na nitopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon dia pe annon angka ulos na pinasahatnami saluhutna angka tulangmuna, bere, ibebere, Tuhan Debata ma manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Guru hamu, au mantan guru nga pensiun na bulan onom. Mauliate ma. Dos rohamuna. Disi do parsadaan ni keluarga. Songon hata ni umpasa ma dohononku, hot pe jabu i marhadophon alaman. Nga hot be hamu sian haposoon, mardalan ma tu hatuaon, sai asal ma marsipaolo-oloan. Mauliate ma. Mauliate ma nang di Tuhan. Dison ro do hami i ma tulang siagian na patuduhon dohot hami marlas ni roha na manjalo pamasu-masuon pardongansaripeon i ma berenami. Sai anggiat ma tutu marhite di tangiangta sekeluarga na marlas ni roha i tu joloan on, keluarga na boi patujolohon, na keluarga na boi muse nang ibana na olo mangihut, na boi pangihutan tu angka na denggan i. Jadi asa dohononku ma tu hamu lae ito, eme na marbiur jonok tu hariara. Sai torop maribur ma antong pomparanmuna tu joloan on. Huhut ma tangkang jala manjuara. Simonang-monang ma ate lae ate. Ia. Di hamu berenami. Las do rohanami naeng dison tulang, tulang ni bapamuna. I do, i ma siagian Pardosi. Naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu sian naposo ni Tuhanta. Sian hami tulang, pasu-pasu na pinasahat ni amang pendeta nangkiningan i, naposo ni Tuhanta i, i do bahenonmuna na gabe bohalmuna na mamungka pardongansaripeonmuna. Sulumuna ma i di na holom, tungkotmuna di na landit, laho mamungka pardongansaripeon. Jadi molo hami sian hami tulang, on do dohononnami. Jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna ma sude angka ondeng tu hamuna. Jadi ringgas hamu tu parmingguan, ringgas hamu tu partangiangan. Dapotmuna ma antong di angka harajaon na di portibi on, hamoraon dohot hagabeon. Asa jumpang ma antong songon na nidok ni natua-tua. Dangka ni arirang, peak antong di tonga onan. Badanmuna ma antong na so sirang, tondimuna marsigomgoman. Emma tutu. Giring-giring gosta-gosta tu boras ni singkoru. Tibu ma antong hamu mangiring-iring, tibu antong mangompa-ompa anak dohot boru. Emma tutu. Rimbur ni pangkat ma antong tu rimbur ni rotan. Tung tu dia pe hamu antong mangalangka, disi hamu dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean-bontean ni Tigaras. Nunga dijalo hamu be pasu-pasu pardongansaripeon, i ma sian Tuhanta marhitehon naposona i. Sahat ma hamu antong leleng mangolu, gabe jala horas. Emma tutu. I ma sian hami sian tulang. Nami ma, balintang pagabe na tinabo-taboan, aremuna ma tutu ahu gabe. Sai tongtong ma hamuna masipaolo-oloan. Emma tutu. Di hamu pengantin, ndang pola ganjang be sidohononnami. Tarlumobi di ho Ayu. Tangkas dibege ho nangkaning panggilannami dison bona tulang. Berarti nga tung timbo be sabotulna anggo panjouon i. Alai i ma burju ni bapakmon. Sai diingot do hami tulangna. I ma haroronami marga Pangaribuan. Ate. Jadi di ho laengku Sihotang. Anggo sian partaromboan i marpahompu ma nian hami. Alai ndang tega ahu mandokkon i laengku, marlae mangulahi ma. Jadi sidohononnami di hamuna pengantin. Dohononnami ma hata ni pasu-pasuan, mangihut dohot tangiang. Artia ma antong bona ni ari, sipahasada ma bona ni bulan. Martamiang hami tu Tuhan i, dipasupasuhon Debata ma antong di hamuna anak na malo mansari dohot boru na boi pangalualuan. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma antong di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu lae pahompu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Di ginjang ma arirang, di toru pangotoman. Martamiang hami gomos saluhutna hami na pungu on tu Tuhan i. Parsaripeonmu na so jadi sirang. Tongtong ma hamuna masihaholongan. Emma tutu. Saluhutna pasu gabe pasu horas i, ampehononnami ma i apala di bagasan tingki on tu abaramu. Marhitehite ulos na ganjang, ulos herbang, ulos sitorop rambu. Asa herbang ma antong tangan ni Debata mamasumasu keluargamu. Asa dapot ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas, marhitehite torop pinompar na naeng sipasahaton ni Tuhanta tu hamu. Asa sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat ma antong pasupasu, sahat ma nang ulos na naeng sileanonnami saluhutna hulahulamu, sahat ma hamu gabe, sahat ma nang tu parhorasan. Sisada ma hata hita, hupasahat hami tu boru. Nunga sisada ma hatami, maksudnami, arishon hamu ma, tu ise ma muse hasahatanna. Na tulang Malau. Ro do hami dison songon uduran. I ma sian Malau, jongjong hami dison. Las roha di bagasan sadari on, di parsok ni i ma ibotonami dison. Di amangborunami dison, jongjong hami Malau, songon uduran ni sian ompung, Ompung Naurin. Tongtong do hita mangido tu Tuhan, kebetulan namborungki alana di bagasan parsahiton. Sai hubereng do memang sian nangkaning, ndang tolapsa mungkin sahat dison. Tamiang marsitamiangan ma songon di namborungkon, asa tibu malum sahit sian pamatangna. Jadi di keluarga besar dison, hamu nunga dipasada Tuhan do hamu. Ndang dipasada sian natuatua, dipasada Tuhan. Tamiangnami, i ma sian bona tulang Malau, sai anggiat ma keluarga sitiruon hamu da. Las rohanami di bagasan sadari on. Tinggil ma hami annon mambege bahwa keluarga on keluarga sitiruon ma. Tarlumobi di angka keluarganami khususna Sihotang. Da, amangboru da, dung songon i amangborunami dison. Ro do hami dison, i ma uduran sian Malau. Uduran sian Malau, di hamu angka laengku, tarlumobi da, Bapak Naurin dison, las rohamuna dison. Songon i pe hami, las do rohanami dison. Songon i ma sian hami, sian bona tulang Malau, gabe jala horas. Mauliate tulang. Muna pasupasuna. Dison, huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Unang bereng hamu nilaina. Molo nilai ni on, sadia ma annon di hamu. Alai pangkorhonna i ma da bere da. Jadi di ari na uli, di ari na denggan on nunga dijalo hamu be pasupasu parsaripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Alani, hupaido hami ma tu adopan ni Tuhan i. Anggiat ma disahaphon Tuhan i, songon hata ni natuatua na mandok: Di ginjang ma inna arirang, di toru ma ia pambaran. Badanmuna ma na so ra olo sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu tulang. Hotang hotari, tu hotang simarhorahora. Burjuburju ma hamu na dua mansari, jala hatop ma mamora. Emma tutu. Tubu ma hau tambinsu di toru ni pinasa. Sai tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na Emma tutu tulang. Sahat-sahat ni solu, sahat tu Tigaras, sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami annon on ulos on tu hamuna, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut ma hamu didongani Tuhan. Jadi, di hamuna pandenami na naeng pasahathon ulos ma hami tu berenami. Asa baen hamu jo Kasihnya Seperti Sungai. pangaribanmuna si Santi. Ndang boi dohot halahi marhalangan na uli, adong do kiriman nasida da ito da. Omak ni si Suci. Nga mangantusi hita, molo tu omak ni si Suci ate. Sotung adong panaritaon. Molo manarita be badanmuna, sai unang ma manarita tondimuna da lae da. Ito da. Musik, lanjut terus. Molo boi siap pangidoan nami tulang, langsung ma pasahat hamu, unang pola diliathon. Mardomu tu tingki, santabi. Jadi, andorang so sahat hamu asa hupahophop hami jo. Raja ni amangboru nami marga Sihotang. Di naung ris songon na manabur, jojor ma inna songon na manuan i pasahathon hata pasugabe hami saluhutna hulahulamuna dohot rombongan nami. Ampu ma i tu ampuanmuna, tuak ma i tu abaranmuna, jala jujung ma i di simajujungmuna. Raja ni amangboru, dohonon nami ma songon pandohan ni natuatua. Asa horbo sitingko tanduk ma inna tu horbo sisabang na ualu. Parbutua mangalilik, parmata mangalualu. Di bara do i anggo manggagat, di balian do i anggo mangalualu. Hata na uli na denggan na dipasahat hami, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Emma tutu. Mauliate ma angka tulangku na burju. Mauliate ma di hulahula nami na deak. Bona tulang nami Situmorang. Bona ni ari nami Sitanggang Malau. Di bagasan tingki on dohot hulahula na marhahamaranggi. Sitanggang, Situmorang, Purba, Nababan. Hulahula ni anakkon nami na deak, Tobing, Sinaga, Situmorang, sahali masuk ma hamu angka raja nami. Di ari na uli, di bulan na denggan sadari on. On ma bere dohot boru, hami di angka na godangmu, jongjong di tingki on, na patuduhon las ni roha nami di ulaon pesta pamasomasomu sadari on. Molo sian hami angka tulangmu, nunga tung mansai godang angka hata poda, hata pasu naung dijalomuna, tarlumobi ma naung dijalomuna sian bagasan rohanta marhite naposo ni Tuhan. Peop hamu ma i, pahusorhusor hamu ma i, asa gabe ruma na tangkas na tarpasupasu hamu. Ulahan nami tu pandohan nami bere hasian. Tu boru nami on, haholongi ma on. Suang songon i ma nian ho boru, parsangapi ma bere nami on. Asa anggiat gabe rumah tangga siboan tua, siboan dame, siboan las ni roha hamu di jolo ni angka na torop. I do tangiang nami. Pendek do pandohan nami, alai pahusorhusor hamu ma i, angka hata poda i, angka hata pasu naung ditangihon hamu, i ma bohalmuna, di na laho mangalugahon rumah tanggamuna hu joloan ni ari. Pos roha nami, di parrumahtanggaon on ndang adong na tammat. Ingkon do adong angka na lobi manang na hurang, alai lobi manang na hurang, hamu do na manggohi, hamu do na mangorui. I ma hata nami. Da bere dohot ho boru. Tambai hamu ma angka amanguda. Di berengku, bere hasian, dohot ho borungku na burju. Las roha nami di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkin hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Sai anggiat ma pasupasu naung nijalomuna sadari on, tampe ma i tu simanjujungmuna jala tuak tu abaramuna, boanonmuna ma i tu tonga ni bagasmuna, borungku dohot ho bere. Jala di tingki on pe bere, dohononku tarlumobi borungku. Nangkin nga didokkon omak dohot angka natuatua. Molo di jolo nami, borungku ma ho inang, boru na deak ma ho, boru nami. Jala di tingki on pe nga las roha nami, tamba boru nami. Jala sidohononku borungku, nga dua hamu boru na deak parumaen ni simatuam on. Berarti nga dua hamu borungku. Marsiajar hamu da inang. Huboto na burju do ho. Jala ingkon mardos ni roha hamu dohot angkangmu da inang. Jala nang di edangku pe dohot di amang, las ma roham amang, las ma roham eda, ganjang ma umurmuna. Nga singkop di ari sadari on, uli denggan ulaonta on. Las roha nami, bangga hami. Jadi anggiat ma tu joloan ni ari on, malo-malo ho da eda manganju angka parumaenmon. Jadi bere, parhitean ni tangiang nami, di las ni roha nami, huboan hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Tangiang nami ma antong tu Debata, asa anggiat ma Rumah tangga na uli na denggan hamu. Rumah tangga siboan sanga, siboan tua, siboan las ni roha. Na olo manungkun, na boi panungkunan. Di tonga-tonga ni marga Napitupulu tarlumobi ma, di tonga-tonga ni marga Sihotang tarlumobi di adopan ni Debata. Jala andorang so pasahat hami namboru parhitean ni tangiang nami on, ulos sitorop rambu on. Martangiang ma hami tu Debata, asa tubuan laklak tubuan singkoru i dolok ni Purbatua. Sai tubu bona ma hamu borungku dohot ho berengku. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. I patigo hujur i jolo ni adian. Manang tu dia pe borungku dohot berengku mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean toho di rondang ni bulan. Marhite ulaon sadari on, leleng ma hamu mangolu jala horas-horas, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma berengku, hata na jempek dohot ho borungku, sidokkon nami hata i hata tambaan, hata sahat ma. Hita na marhahamaranggi na adong dison. Oke, sisada hata ninna bapa, mauliate, lanjuthon bapa ma. Jadi mauliate ma bapa, saonari pinasahat, pasahat hamu ma tong. Molo sian hami na marhahamaranggi nunga gok be, saonari pinasahat ma tu boru. Boru. Sada ma hata. Oke, baru tu pariban, pariban ni inong nami, inang. Sahata. Oke, saonari pinasahat ma tu hamu hulahula nami, tulang nami Naibaho. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami na mangalean sangap tu hami songon tulangmuna Naibaho. Jadi on pe bah, di hita Naibaho, asa hujolo hita. Unang i pudi hamu antong. Lumobi natuatua nami na sian Tanjung Bunga. Ro ma inang. Sada hata ma hita, mauliate. Jadi dos ma rohanta, satorop hatanta, inang uda. Baen, baen amang. Sada ma hatanta. Jadi, ndang pola ganjang be ra dohonon nami bah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Denggan ulaon on hubereng sonang so haribu-ribuan. Sidohonon nami na parjolo tu hamuna ibebere nami amparangku raja i Sihotang da. Timbo hau parira, hutimbo angka maranti. Aleleng amang taparsinta ate, kawin anak nomor 2 i, alai jangkononta ma saonari, mauliate di Tuhan. Antong, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu da, pahiring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi i ma taringot tusi, jadi tu pengantin. Sidohonon nami na parjolo da, nga malo hamu amang. Alana, ia hubege nangkiningan angka guru do hamuna. Berarti punya etika, punya karakter. Ndang i do amang? Jadi sidohonon nami ndang pola ganjang-ganjang be. Alai na porlu na parjolo. Ia sipeotonmuna hata ni Tuhan naung tajalo sian joro ni Tuhan i. I ma baen hamuna gabe bohalmuna di bagasan rumah tanggamu. Unang olo adong angka na sensitif da, denggan-denggan ma hamu. I ma na parjolo. Na paduahon, sidohonon nami. Asa ingotonmu amang da, martintin ma siporuson, marbonang sitostoson. Tiur ma amang dalan bolusonmuna, tio nang aek dapoton da. Emma tutu. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tong ma dapotan pansarian dohot pansamotan jala diramoti Tuhan. Emma tutu. Antong, binua ma taganing, hau anak palupaluna. Martangiang ma hami tulang tu Amanta Debata. Anggiat taon i hatop hamu mangabingabing, jala anak ma na gabe buhabajumuna. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Nga sahat ulaon on, dipasahat hamu sombamu tu hulahula na 70. Sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Songon i ma hata, molo hata ulos nga idokkon na boi be ate. Songon i ma, mauliate. Mauliate. Hami pe dohonon nami do songon sangkababa hata tu hamuna amangboru nami marga Sihotang. Gabe tulang, gabe. Molo pinehut do ulaon on, tama do dohononta mauliate godang tu Amanta Debata pardenggan basa i. Sian na mamungka sahat na naeng manimpuli di bagasan tingki on, tung tangkas do hita di bagasan hahipason. Jadi dohonon nami ma tu hamu amangboru nami, asa bona ni aek puli ma sian dolok ni Sitapongan. Sai Amanta Debata ma pasahathon na uli, nunga tangkas hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamuna bere dohot ho boru. Ro do hami tulang ni bapamu on, marga Situmorang, na laho patuduhon holong ni roha nami manang las ni roha nami di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i marhite-hite naposona. Na naeng sidohonon tu hamuna, dos rohamuna tu joloan ni ari on, marsijujuk hamu di angka na humurang. Asa dapot ma nian angka hinauli tu joloan ni ari on na laho siparehononmuna. Jadi naeng tambaon nami ma hata pasu-pasuan di hamu. Sai dilehon Amanta Debata pardenggan basa i ma di hamu songon na nidok ni umpasa on. Asa i ginjang ma arirang, i toruna panggonggonan. Parsaripeonmu na so turpa marsirang, tondimu tongtong ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa tubu ma lata ni singkoru i dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, jala donganmu ma i saur matua. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma hu bontean, sahat hu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Leleng ma hita on saluhutna leleng mangolu, saut parhorasan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma dohonon nami tu ho bere dohot ho boru. Mauliate ma dohonon nami. Na naeng pasahaton nami ma ulos torop rambu dohot solu na ganjang. Asa sumintahon ma on i hatoropon ni pinompar dohot ganjang ni umur di hamu hu sogot ni ari, marhite-hite pasu-pasuan ni Amanta na martua Debata. Songon i ma dohonon nami. Boha amang doli, dongan saparhundulan. Dung sai diampehon hamu pasu-pasu i non, i ma tu pahompum on. Atur hamu ma barisanmu, ro do hami marsomba jari siapulu. Simatua nami na deak, tulang nami Situmorang. Gabe, gabe. Saluhut ma dohot sude hula-hula nami, dohot ni hita na marpariban. Songon i ma pandohan nami angka simatua nami. Gabe. Jadi mauliate ma angka amangboru. Andorang so pinda hami tortor nami. Denggan hita marsiajaran angka amangboru. Boha annon. Hami do pahompum bere nami annon hu tonga ni bagas. Mauliate ma simatua nami na deak margana. Inna rohangku, ajar-ajarmi do tu hami angka ianakhonmon. Na masa na itoba i dison. Ingkon ho do tong na pampuhon i. O gabe, asa huboto hami do angka amangboru. Jadi songon i ma amang Tumorang. Pinda ma amang tortorta. Amang na malo nami. Gabe. Di na naeng pasahathon ulos torop rambu hami dohot ulos na ganjang. Gabe. Bere nami dohot boru nami on. Asa baen ma jolo amang gondangna Kasihnya Seperti Sungai, baen ma na malo nami. Ise pasahathon pinta gondangna? Asa i onjar. Jalo, jalo, jalo. Bona suta ini pasahat hamu jo pinta-pintana, siapa gak ibaen? Hamu ma jolo, amangboru nami pasahathon. I do. Rohanami, marria-ria tondinami, tanda ma antong tulang-tulang na burju. Dibereng hamu disi pambahenanmuna, i ma di pasu-pasumuna, marhite parhitean. marhitehitean ni tangiangmuna. Tulang na lugu, sahat ma tutu tangiangmuna i. Gabe, gabe. Abing ma i tu abingannami, tuak ma i tu abaranami, ampe ma i tu parsabuannami. Boanonnami ma i martonga ni jabu. I ma tutu. Tulang na lagu. Gabe, amangboru. Natuatua do na mandokkon, ndang sundat inna pudung, ndang so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhumnami ro mandapothon hamu, mangido tangiang, mangido pasupasu. Tulang nang be sibahenonnami na so sadia. Tulang, tung pe holan tama marsomba na ro hami mandapothon hamu, las ma rohamu. Gabe, amangboru. Salani tulang na burju nang tulang na lagu, inang uduanku, paribanku, atur hamu ma barisanmuna, asa ro hami mandapothon hamu. Hudia do barisanmuna? Na ro ma hami mandapothon tulangnami, marsomba laho mangido tangiang. Baen ma jo gondangna, gondang somba i. hula-hula, angka dabu ebeng-ebeng. Di na manortor ma hami raja ni hula-hulamuna saluhutna, ro do hamu marsomba, huhut mardongan hepeng. Antong amangboru, sai jumpa ma alina di hamu, tu dolok ma hamu dapotan paga-paga na lomak, tu toruan ma hamu dapotan mual na tio. Asa anggiat ma saluhutna pinasahatmuna angka amangboru. Asa arirang ma na marhalto na dagatan di garda ni robean. Horas ma hami saluhutna di raja ni hula-hulamuna naung manjalo. Tu gabena ma di hamu amangborunami naung mangalean. Hudokhon ma hami amangboru. Mauliate ma tulang. Di bagasan tingki on, dohot di tulangnami Situmorang, mauhop hami angka pasu-pasu i. Asa pe tu parsibubuhan ni beberem, manang helam dohot borum, hamu do patampehon di bagasan tingki on. Songon i ma pandohannami angka tulang na burju. Gabe amangboru. Horas hutogu hami di borunami dohot di berenami dison. Hombar tu pandohan ni angka amanta marhahamaranggi. Baen jo hasahatan sitio-tio, annon pe hutogu hami muse. Gabe. Sada, dua, tolu. Horas, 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 horas. Tema di Tuhan, di na mangalean angka las ni roha di hita sadari on, tarlumobi ma nang di hamuna na dua. Tongkin nai, bere dohot ho boru, pahompunnami ma hamu, toguonnami ma hamu hu tonga ni bagas. Anggiat ma angka naung hata naung dijalomuna di tingki on. Ampe ma tu simanjujungmu, tuak tu abaramu, abing ma i tu abinganmu. Asa marbunga ma inggir-inggir tingko rata-rata. Di saluhutna di angka hata poda, hata angka hapasu naung pinasahat ni hami angka hula-hulamuna. Manjangkon ma barang tondimuna, pasauthon ma nang Amanta Debata. Emma tutu. Asa turtu ninna lote, tio-tio, turtu ninna anduhur, tio-tio ninna lote. Sude hata pasu naung pinasahat ni hami angka hula-hula, unang muba jala unang mose. Emma tutu. Asa Jumat ni 17 ma hu Jumat ni 18. Sude hata pasu, hata na uli naung pinasahatnami, hot ma i ampuanmu martonga ni jabu. Emma tutu. Antong hugohi hami ma, sahat ma solu na tinogu tu bontean. Hutogu hami ma hamu, hupantohami ma tonga ni bagas. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, jala tongtong ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Emma tutu. Musik. Jolo tatogu, tarian tongtong hami.